yma nos Sadwrn ar gyfer gêm y Scarlets. Do's dim torfeydd, dim cefnogwyr. A Sioned, ti yma nos Sadwrn yn gwyro Scarlets gwylch. Pa effaith cif Covid ar y lefel yma? Mae fe'n cael effaith yn yw yn amlwg, mae fe'n anffodus, mae fe'n rhwystredig, ond fi siŵr bydd y boes mae hyn yma jyst yn ysu a ddiolchgar mewn ffordd bod nhw gallu ddylanwadu ar yr amgylchedd, yr awyrgylch, hyn o'n falle penderfyniadau neu perfformiadau ar y ca, ond fel wedes i, y peth mwyaf bwysig i'r boesyn a'r fforddwyr yw bod nhw gallu chwarae rygbi mae hynno. O ran rygbi Gogledd Cymru, ti wedi chwarae fe 50 o weithiau yn olynol yr unig chwaraewr o rygbi Gogledd Cymru i wario 50 yn olynol, Billy. Mae'n dipyn o dasg yn dyw e, maen nhw'n gorfod teithio byd dros 9 awr unwaith pob pythefnos, maen nhw wedi gwneud y daith yma heno gweitha Covid. Faint o challenge yw e? Ie, mae'n challenge enfawr, ond dyna hanes a beth chi'n cael pryd chi'n chwarae i RGC. Mae'r teithio yna ynglwm gyda'r clwb a dyn nhw ddim am defnyddio hwnna fel esgus o gwbl. Rhaid addasu, ond fel Covid mae rhaid addasu pob wythnos. A fe welson ni Llanelli'n chwarae yn yr Indigo Prem pythefnos yn ôl, wedi dechrau'n gref, ond nhw'n arwain o driffwynt ar 13 ar yr hanner, ddim cystal yn yr ail hanner, fel maen nhw'n gwella'r y perfformiad yna. Wel, yn amlwg am bendant fi'n siŵr, byddai dipyn o gwersi wedi cael ei dysgu yn y gêm honno, ond mae rhaid nhw dim poeni gormod yma ail hanner petai, ond falle ffocysu ar pethau nath yn dda yn yr hanner cynta a cymryd hyder wrth hwnna wrth mlaen erbyn RGC yno. Mwy o chi yn y man. Ni yn cynnig sylwedd y Saesneg ar gyfer bob gêm yn yr Indigo Prem, mwy o fanylion gyda Owain Gwynedd. Diolch Lauren. Welcome to the commentary box. English language commentary once again available for this one on the live Indigo Prem match. And keeping me company in the commentary box this week is Bridgen fly half and backs coach Matthew Jones. Happy New Year. Happy New Year, all right. So RGC against Lanelli, what are you expecting for this one? Yeah, it's the first one of the 2022 season. Two very positive and exciting teams going head to head today, which makes for good viewing and one that I'm very much looking forward to watching. Yeah, it's one definitely worth watching. So for English language commentary, press your red button just before kick-off. Diolch yn fawr. Gynta yn agosau cyfle i glywed gan y ddau hyfforddwr pan ddawn ni nôl.
Croeso nôl i Lanelli, dyma'r olygfa o'r awyr y siom o gweld yr eisteddlen wag mae dal yn olygfa pert yn dyw i Barc y Scarlets yn disgleirio yn y tywyllwch. Lanelli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru yn gêm fyw ni yn yr Indigo Prem. Dewch i ni glywed felly gan y ddau hyfforddwr, mae'r prif hyfforddwr Paul Fisher, prif hyfforddwr Lanelli dyw e ddim yma. Felly mae Phil John a Kerry Jones wedi bod yn siarad gyda Rhys-William. Kerry, Happy New Year. It's been a tough one so far, hasn't it? It's been a mixed bag with all the changes and things happening with COVID. What's it been like for you at RGC? Yeah, well, it's been incredibly hard over the last fortnight, as it has for everyone else within the professional game. You know, we got 9 players missing today and a lot of frontline players. You know, we have to adapt. We got a few boys come through from other North Wales clubs, and we got a lot of academy players on the bench. But we wanted to keep this game on, and we want to show our product and to everyone in Wales. Yeah, how important is it to play rugby? Because that's what everyone wants to see, that's what everyone wants to do. Yeah, incredibly important, and thank you to Lanelli as well for keeping the game on, doing everything they've had to do to keep this game on. So it's incredibly important when we're looking forward to it, and I think it's great for Welsh people to have something to watch on a bank holiday Monday in the new year, so we're thoroughly looking forward to the game. Yeah, so are we. Kerry, diolch yn fawr, thank you. Cheers. Phil, peth cyntaf wedi yw blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Mae wedi bod yn tuff am y blynyddoedd diwetha, ond mi'n siŵr bod wedi bod yn anodd iawn i chi gael dod i tîm mas eddi, ond i? Odi, mae popeth wedi newid bron pob awr yn y 24 awr diwetha, a cyn ni mae tîm wedi newid 45 gwaith ers nos Iau pryd wnaethon ni ymarfer am y tro cyntaf mewn pythefnos. Fel ych chi'n mynd i wared i ydych chi'n mynd i fod yn bach fwy rydd nag arfer, neu pawb yn stico dy patrwn, pawb sy'n rydw mewn? Fi'n credu ni wedi cadw patrwn y game plan yn weddol syml, jyst achos chwaraewyr yn wario mas o safle fel arfer dyn nhw, so maen nhw'n gallu slot mewn y rwydd. Ie, wel, edrych ymlaen i weld chi'n taflu'r bel rown Barc y Scarlets. Phil, diolch yn fawr i ti. Diolch. Gret. Ie, ddau hyfforddwr fyna'n sôn am rhoi cyfleoedd i chwaraewyr newydd. Sioned Lanelli wedi trin cystadleuaeth y cwpan fel cystadleuaeth i roi cyfleoedd i'r ifanc, ond pan chi wedi colli 11 o'r bron, yn seicolegol pa mor bwysig yw buddugoliaeth? O, mae fe'n hynod o bwysig, yn seicolegol, bydd y boes yn gwybod bod rhai nhw cael fuddugoliaeth. Mae nhw ar tomen eu hunan hyn yma, mae rhai nhw cymryd mantis hwnna. Mae fe'n anffodus iawn bod nhw wedi colli y 6 chwaraewr, ond hefyd mae'r Rygbi Gogledd Cymru wedi colli 9, felly mae rhaid i Lanelli rili roi stamp ar y ffaith taw nhw sy'n chwarae gytre, a fi'n gwybod Billy y blaen bydde nhw ddim yn hoffi, bydde Rygbi Gogledd Cymru ddim hoffi'r ffaith bod nhw wedi trefeili mynd yn erbyn nhw, ond eto mae hwnna o fydd i Lanelli yno. A mae Lanelli yn gallu sgorio ceisiau, Billy, Ryan Davies, 67 o geisiau mewn 6 tymor, mae'n dipyn o record iddo fe. Odi, mae fe. Mae chwaraewr peryglus iawn, yn ymosodol, yn gwybod y ffordd i'r linell gais, ac yn amddiffynol hefyd, wneith dod off ei asgell yn edrych am waith, felly chwaraewr peryglus iawn. A o ran Rygbi Gogledd Cymru, dwi'n gwybod ti wedi chwarae gyda fe 80% o'r garfan yma heddi. O ti eisiau siarad yma mewn o'r Evan Jones, dy cyn bartner yn yr haneri, pa mor fygythiol mae fe? Mae'n bygythiol iawn, oedd e'n anrhydedd chwarae tu allan i Evan, mae'n chwaraewr dawnus dros ben, a fydd rhaid i Lanelli fod yn wyliadwrus iawn pob tro mae'n kick-osp. Mae Evan Jones yn dda iawn yn cymryd mantais o'r quick taps yna a trial cynyddu tempo y gêm. A ni wedi sôn, felly bod e'n amhosib dyfalu pwy sy'n mynd i ennill, ond dwi'n mynd i ofyn i ti byth bynnag. Y ddau, mond i chwarae un gêm, y ddau di colli, Sioned, fel ti'n gweld i mynd? Ynglŷn â hanes o ddoi glwb yn erbyn ei gilydd, mae Rygbi Gogledd Cymru yn dwlu ysgori ceisiau erbyn Lanelli. Ar bapur i fi, mae Rygbi Gogledd Cymru yn gryfach, felly rwy'n mynd i rhoi y pen ar y bloc a dweud Rygbi Gogledd Cymru. O ti'n dwlu ysgorio ceisiau yn erbyn Lanelli, bod ti wedi chwarae ddau dîm, yn fwy ddiweddar di chwarae Rygbi Gogledd Cymru, felly fel yn arbenigwr ni hyn o Fili, pwy ti'n gweld am hyn a hi? Ie, wel, yn gyntaf oedd e'n fraint cael chwarae a cynrychioli a ddau glwb. Pob tro nes i chwarae Lanelli, nes i erioed colli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru, a pob tro nes i wario Rygbi Gogledd Cymru, nes i erioed colli yn erbyn Lanelli. Felly i fi, dwi'n eistedd ar y ffens, jyst gobeithio bod e'n gêm dda i wylio. Falle gewn ni gweithio fi ti ar yr hanner. Right, English language commentary is about to begin with Owain Gwynedd and Matthew Jones. Ond mae'r ddau yma wrth yn ymylu ar fi'n brysio lan i ymuno yn sylwebydd ni heno, Rhys-William. Blwyddyn newydd dda i chi gyd, gêm fyw rown 3 yr Indigo Prem a'r Barc y Scarlets yw Lanelli yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Dewch chi ni gael pip ar y tîmoedd.
4 i dîm Llanelli ers i nhw weld nhw'n erbyn y Quins, ac ambell i newid safle hefyd, prop newydd yn Lanelli, a Rhys Davies ar y pen tin y tro yma, Samuel Martin yn dechrau yn yr ail reng, a Ellis Thomas yn gwisgo 6. Dim Johan Hughes fel 10, sy'n gweld Llew Smith yn symud i safle'r cefnwr. Ryan Davies yn newid arall, gŵr o Hendi Gwyn, record sgorio ceisiau da iawn fel ni wedi clywed gyda'r asgellwr yma. Rygbi Gogledd Cymru, tîm Ceri Jones hefyd yn neud newidiadau ers y golled i Llanymddyfri, 4 newid, 3 yn y pac. Samuel Hughes yn gwisgo 7, Ilan Evans yn yr ail reng a chynfachwr y Scarlets dan ddeunaw, Rodri King yn dechrau. Un arall sy'n yn dechrau hefyd yw Dion Jones. Dim Rhys Williams, dim captain Tom Hughes yn y canol. Y fainc i'r Gogs, wel, yn gwbl wahanol. Cyfle i weld dyfnder carfan Ceri Jones. A dyma nhw'n dod, Afan Bagshaw yn arwain yr ymwelwyr rygbi Gogledd Cymru mas ar i Barc y Scarlets. Mae'n flwyddyn newydd, ond dim torfeydd dyn ni ar hyn o bryd. Edrych mlaen i gael cefnogwyr nôl unwaith eto. Dyna gŵr allweddol, y captain unwaith to, Johnny Lewis i Lanelli, y profiadol 33 erbyn hyn. Dros 200 o ymddangosodiadau i Lanelli i dref y sosban. Ni yn mynd i gael moment o dawelwch hefyd i gofio David Jenkins neu 2 chips fel rai o chi'n nabod e. Gŵr oedd yn rhan enfawr o dîm Llanelli yn yr 80au a'r 90au. Ffisio oedd e lawr ar y stradau. A ni'n mynd i gael moment o dawelwch i gofio David Jenkins 2 chips. Ladies and gentlemen, boys and girls, can I just say first of all, we here in Barc y Scarlets were very saddened indeed passing away of Mr. David Jenkins, 2 chips, as he's known to some men. Physio to the Scarlets for over 20 years, a bodybuilder and weightlifter of some repute as well, but most importantly a great character and a friend, and a dedicated supporter of the Scarlets and of Llanelli RFC as well. Our thoughts and prayers go out to Mark, his son, and to all the family as well. Could we just have a few moments of silence to thank and respect Mr. David Jenkins? Thank you very much indeed. Thank you. Yeah, moment i gofio David Jenkins, 2 chips. Canolor a captain Scarlets oedd hwnna. A dyna fe unwaith eto. Johnny Lewis. Mae fe'n captain heno. Di sgori dros 280 o bwyntiau i dref y sosban hefyd. Bydd ei brofiad yn hynod llawweddol yn y canol. A dyna un arall sy'n gwisgo 12 ac yn hanfodol i Rygbi Gogledd Cymru, Danny Cross. A fe di bod yn Academi Rydal yn Bai Colwyn. A bydd e'n allweddol heno. Gŵr arall sy'n allweddol heno, gŵr yn y canol. Enw da, Rhys Jones. Dyma ni'n barod i fynd rownd 3 yr Indigo Prem ar Barc y Scarlets. Llanelli yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. A Llanelli sydd ar gic gynta. Pwy sort o gêm gewn ni heno, mae'r amodau yn berffaith. Mae wedi bod yn bwrw yn Llanelli. Ychydig bach y pnaw yma, mae'n sych ar hyn o bryd. Ni wedi clywed cyn y gic gynta problemau di-ri gyda'r 2 garfan o ran Covid, newidiadau, lot o chwaraewyr ddim mal gael. Ond ambell waith mae hwnna'n agor drws i ambell i chwaraewr newydd. Ni darllen hwnna'n dda iawn. Tommy Lewis, fynd yn ôl o anaf hir iawn hefyd. Neis i weld nôl ar Barc y Scarlets yn gwisgo coch Llanelli. Mae'r bel na wedi cael ei dwyn gan Samuel Hughes. Un o'r Academi yn Rygbi Gogledd Cymru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fi'n credu o'i chwaraewyr nhw yn y garfan sy'n nhw heno. Y bas na
ychydig bach ymlaen. Mae hwnna'n rhoi cyfle i fi gael gair gyda Sioned Harris a Billy McBride wrth yn ochr i. Blwyddyn newydd dda i'r ddau yno chi. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda, boys. Diolch yn fawr. Wel, bech chi'n meddwl am y games dyn ni hyn o de, mae'n siom bod dim torf mae'n gwylio unwaith eto, ond fel wedys i, mae'r ddwy garfan wedi cael ei effeithio, ond mae'n agor drws i ambell i chwaraewr falle i ddangos i doniau. Odi, fi'n cael mae fe'n mynd i bod yn gêm gyffroes iawn, dwi'n meddwl, mae'r ddoi dîm yn yr un safle ynglyn â tabl ni wedi colli gêm cyntaf, wedi colli chwaraewyr. Llanelli yn dod mewn o nifer o chwaraewyr ifanc, y Mainc RGC hefyd yn llawn chwaraewyr ifanc, felly fi'n credu bod dan i gêm eitha gyflym, lle dynamig a cyffroes o flaen ni. Ie. Billy, nes i ofyn i Phil, oedden nhw'n mynd i newid stael i chwarae gan bod nhw wedi dod â gymaint o bobl mewn, ti'n bod, nhw'n mynd i daflu i rownd yma yn fwy nag arfer, ti'n meddwl? Ie, mae'n anodd gweud, really. Ti'n bod, falle bod hwnna'n arwydd bod Llanelli ddim cweit ar yr un tydalen ar hyn o bryd. Pasio llac. Ond eto gyd, just fel o Sean yn gweud, gobeithio fe gen i gêm agored iawn. Dwi'n gwybod y ffordd mae Rygbi Gogledd Cymru moyn wario'r gêm gyda ymosod o bob man. A mae'n edrych tebyg fel bod Llanelli'n trial wneud yr un peth. Ie, mae trial yn un peth, ond mae'n neud yn rhywbeth arall. Y ben ar ddim ymlaen, o ddwylo Iwan Evans. Iwan o strygynlais, os fi'n meddwl. Cofio'n iawn. Scrum gynta. Ni'n mynd i ail osod hon. Lanelli, Llew Phillips Taylor. Rhys Davies yn y reng flan. I Lanelli. Jesse Williams, Rodri King a Pedr Jones, y cawr. Ddeiniolen, yn credu a clwb Cenarfon, mae fe Billy, ie? Ie, cofi. Cofi Dre, look out. O mae'r scrum dal yn elfen allweddol. Rodri King a Llew Phillips Taylor, nhw dy gilydd yng Ngholeg Sir Gar, wrth gwrs hefyd. Yn ben a'i gilydd heno. O na lawr unwaith o. Penelyn pwysi ar y llawr. Wel, mae llaw Rhys Jones yn gweud taw. Rhif un sy'n cael ei gosbi y Lanelli. Pwy yw'n arbenigwr ar y scrum ni heno? Sioned fi'n edrych yn o tîm a Billy'n edrych ffordd arall. Sa'n gwrs gallai bod yn arbenigwr o scrum rhif 8 fi mare, sa'n neud yn myd ar reng mlaen, ond na'n amlwg fyna to nath Penelyn neu cyffordd y llawr yn gyntaf, a fi'n cofio gwylio Pedr Jones nôl pan ddewaren colegau, a nath e argraff arna i pryd hynny to gyda'i gryfder ei bwer, a mae fe'n boi gyflym iawn fyd am reng mlaen. Mae jobyn cynta wedi wneud. Mi'n siŵr bydd Rodri King yn mwyn cael ei ddwylo ar y bil. Mae fe ar y llawr, mae'n ar y llinell 5 metr i hwnna, nag e'r llinell gais. Mantes yn cael ei chwarae, kick-os i Rygbi Gogledd Cymru. Dewisiadau, scrum, mynd a'n gyflym. Neu mynd i'r cornel, wrth gwrs, yna beth mae Sam Rogers, un arall sydd wedi dod drwy system coleg Llandrillo. A mae yna gyfle arall i Rodri King fwrw i darged e. Pwysau cynnar o'r Gogs. Dart Stein waith eto. Ond dyma'r hyrddiad yn dod. King a'i ddwylo nôl ar y bel. Mynd amdani pawb yn dod mewn. Y dyfarnwr hefyd ynglwm a honna. A'r cais yn dod. Pwy sy'n codi ola? Wel, Rodri King sy'n codi. Fe daflodd y bel mewn. A fe sy'n cael y clod am y cais hefyd. Dim byd gallai Llanelli wneud. Ie, cais syml iawn yn y diwedd fyna, ti'n bod, maen nhw'n cosbi Llanelli am ei diffyg disgyblaeth, ond fan hyn, os mae Llanelli yn dewis i sefyll lawr eu tra, mae'n rhaid i pob un ohonyn nhw bwrw'r sgarmes ymuno gyda bach mwy awch na methnello nhw. Chwn, maen nhw'n gwylio fyna, mae rhif un yn dod mewn, bach o'r ochr, so fe'n ei dim argraff fyna, dwylo ar y cefnau, ac yn y diwedd, maen nhw'n gwythio'r dyfarnwr unan mas o'r ffordd, a mae fe'n cais syml iawn. Ie, Billy Willis i Danny Cross yn trial dod mewn a dwy'n y bel o'r bachwr yma. Beth mae'r olwyr mae'n neud yn trial mynd ynghlwm yn ysgarmes y midol yma, Billy? Ie, wel, dyn ni'n neud yr un peth yn Doncaster. Unwaith mae'r sgarmes y midol yn dechrau symud, mae jyst yn rhoi hwb bach mawr o momentum dros y linell. Fel olwr, ni sy'n neud y gwaith caled, really. Sa'n mynd i cnoi hwnna. A'r trosiad yn ein llwyddiannau hefyd i Dion Jones. A mae'r ymwelwyr ar y blaen o 7 i ddim. Digon o waith y Llanelli i wneud yn sicr. O dan bwysio yn y pac yn erbyn y Quins Garfyrddin. Fel welwn ni yn y gêm fyw ar yr Indigo Prem. A'r un peth mae wedi dechrau fan hyn. Llew Smith yw hwn, yn chwarae maswr. Cic
trod chwyth ganddo fe. Dan hwnna, oedd e Dan Owen. Ond dyma rygbi Gogledd Cymru yn dod eto. Os teithio yn bell, mae rhaid dechrau yn gyflym, dechrau'n dda. Di Danny Cross, doi nôl tu fewn. Hwna'n broblem, Billy, pan mae ti'n wario i rygbi Gogledd Cymru. Ti'n gwneud y daith y siwrnau hir, pan mae'r bwysig o ddi wedyn, i dwymo lan i gynesu yn dda a dechrau'r gêm yn dda. Ie, mae fe'n bwysig. Yn ni hen arfer gyda fe, a fel ni'n sôn cyn y raglen, dyna beth ti'n cael pryd ti'n chwarae i rygbi Gogledd Cymru. Mae rhaid addasu tuag at hwnna, a neu siw bod y corff yn digon trwy mi fynd mas a chwarae gêm y rygbi. A mae RGC mor belled yn neud y gwaith yn arbennig o dda. Ie, mae'r ddoi o chi yn goffod teithio. Ti yn cael rangon i ti, Sioned, ni gwr gemau yn agos i ti'n mynd yn bell hefyd, wrth gwrs. Ie, mae fe yn anodd. Mae'n tueddu fod, mae'r nosweithi ti'n ymarfer, maen nhw'n iawn, o wedyn ti'n cael diwedd yr wythnos, yn y penwythnos, yna'n pryd ti'n dechrau falle blino yn feddyliol, yn corfforol, ond hefyd, i raddau, oherwydd ti'n neud yr ymdrech yna i drefeili, ti'n moyn gwneud e'n werth weil wedyn ni, a felly, gallai ti ame bod nhw'n rhoi bach mwy o ymdrech i mewn am y ffaith, maen nhw'n moyn neud y taith yn werth weil wedyn ni nhw. Ie. Ambell i, mae yna ddim wedi teithio mor beth. Rupert Moon di dod o Tumble. Rolen Tumble, mae fe'n byw. Drefach. O, Drefach. Sorry, Rupert. Mae fe'n godfather i fi. Mae fe'n cael ei drwynau mewn bob dim. Gareth Jenkins a Anthony Buchanan dy fe hefyd. O, se'r pas na wedi bod tymach mwy cyredig. Bydde na gyfle wedi bod i Iwan Evans. Ond dyma rygbi Gogledd Cymru eto. Pedr Jones yn cario. Beth yw i bwysau fe nawr, fi'n cofio, oedd e'n 125 kilo pan oedd e'n coleg Llandrillo. Sam Hughes yn neud yn dda iawn, gŵr o'r Academy, oedd e ar y fainc yr wythnos diwetha. Fi'n gweud yr wythnos diwetha, mae'n bythefnos yn ôl nawr. Blwyddyn diwetha, gallai weid nawr hefyd. Oedd ar y fainc blwyddyn diwetha. O, Basna yn ffyrnig unwaith eto. Os na gyfle i Lanelli fynd nawr. Bale yn cyrraedd yr asgell i'r gŵr Peryg Ryan Davies. Licio fe gael y bel yn agosach i'r llinell gais. Advantage over, knock on. Taro'r bel mlaen. Oedd y mantis oedd yn cael ei chwarae wrth i Samuel Martin gario gryf dros y bel. Mae Bryn Jones wedi dwyni ond i ma fe. Fe mynd ar hyrddiad bach mlaen nawr hefyd. Evan Jones twyrio amdani. O, anffodus oedd hwnna fi'n meddwl i Samuel Martin. Derbyn pel yn ei ben, oedd e ddim yn gwybod beth oedd wedi digwydd. Na, ond chwarae clyfar iawn yn y fe. Mae fe'n dod o safle offside fyna. Mae'r mewn o'r gwn iawn beth mae fe'n neud. Mae fe'n taflu'n bwrpasol mewn i fe. Mae fe'n ennill y gosbiw di. Mae nawr... Mae rhywun am ei rosto. O, da iawn. Tommy Lewis na ddal hwnna mewn. Curo'r dyn cynta, curo'r ail dyn ac yn dadlwytho yn hyfryd i Amir Diwawalji. Gŵr ni wedi gweld yn Rhys Preseli Babas yn wario rygbi 7 bob ochr. Llydan maen nhw'n mynd nawr. Yr bel yn cyrraedd Ryan Davies. Cymorth nôl tu mewn, ond ddim yn mynd i'r dwylo. Oedd sawl un galled i dal y bel wrth i Afon bagsio gymoni pethach. Ond dewn ni nôl am y sgrym, ond cyfle gwirioneddol wedi mynd i Lanelli. Ie, gwaith ymwysodol gwych gan Lanelli, a dyna'r perygl sydd gen nhw. Maen nhw'n edrych i fynd o hanner ei hun. Ni'n gweld fan hyn gwaith arbennig o dda gan Tommy Lewis yn dangos ei brofiad. Wedi chwarae sawl gwaith i tîm 7 bob ochr Cymru a Llandyfri hefyd. Dadlwytho. A ni jyst yn disgwyl fan hyn Iwan Evans gyda'r ffigiad. Ryan Davies yn ei gwaith arbennig o dda. Pas nôl mewn tu fewn. Dyle Ellis Thomas ein y well fyna yn fy marn i, ond gwaith arbennig o dda gan Lanelli. Ie, Ellis Thomas yn gwisgo 6 yn yr ail. Reng ma fe gan amlaf. Dyma rygbi Gogledd Cymru yn dod trwy Danny Cross. Sam Rogers, fe ar gic. Tommy Lewis. Un peth ni'n gwybod mae fe moyn neud gwrth ymosod. A'r cymorth yna hefyd wrth Diwawalji. Jacob Lloyd Lewis yn cario. Amser i flaenwyr Lanelli neu bach o waith nawr. Digon o dempo yn y gêm.
Llydan maen nhw'n mynd to, bêl i Ryan Davies. Fe wedi gweld lot o'r bêl yn gynnar. Yn cael ei ddal. A nid yn dda i ddal gafel ar y bêl, mae yna hefyd. Un peth o'n i'n sylwi wrth i rygbi Gogledd Cymru gynhesu. Oedd y gwaith o'n nhw'n dod i mewn yn amddiffynol i gynhesu'r corff na lan. Gael y ddwy ysgwdd yn gweithio. Rhys Davies. He's gone. Mae'n cael y bêl i'r llawr. Chi gweld falle Sioned, Phil John yn gweud maen nhw wedi ymarfer unwaith mewn pythefnos, gwynebau newydd yn galed i stico i unrhyw batrwm wedyn, ynddo e? Odi, a wedyn dyna pryd falle ti gallu fod yn euog o gorware, ond oedd RGC neu ardderchog fyna, os ni'n sylweddoli, nath nhw ddim rhoi neb mewn i'r ardal y dacl y rygbi yna wrth i nhw daclo. Mae hwnna'n golygu wedyn, mae gyda nhw digon o ddynion ar eu trad sydd wedyn yn gallu rhoi y pwysau amddiffynol ar Llanelli. A fel ni wedi gweld, mae nhw bron wedi ymddiffyn eu hunan allan o hanner hunan yn ôl mewn i hanner Llanelli. A fel ni'n dweud, Llanelli gyda dim man i mynd, falle cwpl o partneriaethau ddim cweit yn clico, a nawr mae gyda nhw camgymeriad a mae gyda RGC yn meddiant yn ôl unwaith eto. Ie, Billy, o'n nhw'n swnllid iawn yn amddiffynol. Hwna'n rhywbeth i ti'n cofio o'r gyfnod di yn rygbi Gogledd Cymru. Lot o sŵn gyda nhw yn cyfathrebu'n dda iawn. Ie, lot o sŵn, lot o emosiwn, a maen nhw'n cymryd yr amddiffyn yn bersonol. Falle bod y pwynt nath Sioned wneud fyna yn fforsio Llanelli gorware yn y canol fan hyn. Ni'n siarad am amddiffyn, ond yn ymwysodol, ond yn dda yma. Sam Rogers, just ar yr eiliad dyngedfennol wrth i fe drial cico'r bêl yn cael ei daclo. Felly mlaen athi. A cyfle i Llew Smith i glirio. Billy fel maswr, fel cefnwr, mae Llew Smith di ware'r ddoi safle yna. Beth yw ei safle gorau fe, ti'n meddwl? I fod yn hollol onest, a wedi gweld lot o fe yn chwarae fel cefnwr. Na gyd fi'n cofio fe, fi'n cofio dod trwy'r academi a dde'n fel maswr. Fe troi chwyth arbennig o dda, yn amddiffynol yn solid fel ni'n gweld fyna. Ond i fi fel maswr fy hun, ti moyn chwarae maswr, so ti moyn fod yn styc rhwng ddau safle. Dim Johan Hughes i Lanelli. Heno felly mae Llew Smith yn cael cyfle, a mae'n handi wedyn bod Tommy Lewis ar gael hefyd yn dod o Scarlets i chwarae i Lanelli. Yna Ellis Thomas yn cario cymorth yn cyrraedd just mewn pryd. The 50-22 option. Iwan Evans. Le mae hon yn mynd. Syth dros yr yslis. O di yn anffodus. Modfeddi. Oedd yn ddi. O nôl dewni a lain. I rygbi Gogledd Cymru fydd hon. Ie, mae yna jyst yn esiampl o rhywun sy'n cico ddim ar tom yn ei hun. Pryd ti'n cicio, ti'n moyn rhoi cyfle i dy hun, rhoi cymaint o amser i dy hun i reid y cic na yn berffaith, a yn yr achos yna, jyst teimlo gormod o bwysau ar Iwan i cicio'r bêl na, a felly yn mynd syth allan. Sgarmes ymwydol effeithiol arall, Rodri King yn cael y bêl i'r llawr. A dyma nhw'n dod. Danny Cross. 113 am ddangosiadau i rygbi Gogledd Cymru. Dan Owen, gwaith da, torri'r dacl gynta. Maen nhw'n edrych yn beryglus os na gais fach yn dod fan hyn. Mas yn Llydan, mae'r asgellwr yn cael ei lorio. Mae Rhys Tudor. Ond mae fe yn croesi yn ei gwaith arbennig i gadw i drad mewn. Ail gais i'r ymwelwyr. Mae'n 12 i ddim i rygbi Gogledd Cymru. Cais hollol heiddiannol arbennig fyna, tywod, mae fe'n edrych falle bach yn hawdd, maen nhw'n yn lledu'r bêl, ond mae'r gwaith maen nhw'n neud o ddiar y bêl sydd yn effeithiol yn creu y cais hyn. So, un beth mae RGC wedi bod yn neud yn barod hanner hyn, maen nhw yn meiddi'r dyn cynta trwy'r amser, maen nhw ar y troed blan, a fan hyn ni'n gweld, mae fe'n mynd i'r baswr, mae yna ffi credwr mynd af yn bagsio, mae'n cymryd 2 dyn allan o'r gêm, a mae fe'n syml wedyn 2 erbyn 1, ffigiad nôl mewn, a mae fe'n defnyddio'r arwyneb wedyn helpu fe croesi'r llinell. Rai fwy'r un peth, Billy, os bydde ddim wedi sgori, bydde ambell un yn gweiddi yn y fe wrth i fewn. O'n i'n meddwl yn union yr un peth, ond oedd yn syml gan RGC. Danny Cross yn mynd lan y canol, yn cario'r bêl dros y linell fantes, Dan Owen rownd y gornel yn neud yr un peth, a fel maswr, dyna beth ti'n moyn pêl cyflym, chwarae ar y trod flan, a mae'n neud y petryma yna, edrych yn syml, ond mae hwnna'n gyd yn dod gan y ddau cario cynta. Y trosiad. Ni'n arbennig hefyd. Gan Dion Jones. A mae'r gogs ar y blaen o 14 i ddim yn erbyn Llanelli.
Dyma'r cais yn gorffen yw hwn. Rhys Tudor yn gwasgu mewn yn y cornel. Digon o gymorth ar y tu fewn. Sa'n gwybod os de Zach Lowe yn rhy hapus a fe ddim wedi croesi fel wedon ni. Llew Smith yn ail ddechrau, a mae'r bêl na wedi mynd ymlaen. Just wedi mynd ymlaen, neb yn cam sefyll. A mae yna gyfle nawr i Lanelli wrth i loli gario. Un sydd ddod trwy system Coleg Caerdydd ar fro. O dan Martin Fowler. Dyma Amir Diwawalji eto. A fe'n brofiadol ebyn hyn hefyd. Llew Smith. Yn cael ei lorio ma' 'na. Gobeithio bod e'n iawn. O dy fe nôl ar ei drad. Nag yw. Maswr Llanelli ar lawr. Fi eisiau rhywun i gymryd ar y wenne. Ond ydyn edrych yn anaf i'w ben glin ar yr olwg gynta. Byth yn gret i weld na. Na, lle lawr fyna gyda dipyn o sgrech, ond... Twyd beth eitha ti moyn ar ôl ti sgori cais fyd bod ti'n ildio meddiant nôl i'r tîm. Nath RGC yn dda iawn ddo, ydyn nhw'n oedd o flan, nath nhw ddim cyffwrdd ar bêl yn galluogi twyd i Llanelli jyst cael y knock-on yn unig, ond twyd fan hyn i chi gweld, mae'n gael ei daclo fyna, mi'n cael ei taw ei bengline fyna sydd jyst yn mynd y ffordd anghywir. Byth yn neis iawn i gweld hwnna o gwbl. Falch i gweld yn ôl ar ei drad. Ie, o mae'n symud. I weld yn oce. Fel maswr fyna nawr, Billy, bydde ti'n poeni falle bydde rhywun fel rhif 7 y tîm arall yn targedu ti fyna ar math anaf? Ie, ni jyst yn meddwl hwnna. Fel maswr, oedd e'n braf gweld Llew Smith fyna mynd at y lein a bron yn cael y dwylo'n rhydd i dadlwytho. Just yn gobeithio nawr bod yr anaf yna ddim wedi effeithio ar ei allu fo i fynd at y lein. A gobeithio bod y hyder yna i fe dal mynd at y lein fel o'n i dweud. Ie, mae dal yn cyffwrdd a'i bengline. Ond yma Ryan Jenkins. Un sydd o drwy system Caerdydd a the, mae mantes i Lanelli hefyd. Cyfle i drial rhywbeth fel arfer, cic fach yw i. Cic ar draws y cae. Ond y blaenwyr sy'n cario nawr. Smith. Y bas mas yn llydan. Nôl mae honna wedi mynd. Siwr dewn ni nôl am y drosedd reiddiol. Fydd yna gyfle am bwyntiau. Ond falle yn fwy na hynny. Sean Harris mynd am y cornel o bosib bydd Llanelli am wneud. Ie, eitha tebyg. Mae'n am y llinell yn fe treol, maen nhw'n ddoi gais tu ôl. Mae'n am y llinell wedyn ni treol. So ni wedi gweld nhw'n cael llinell eto rili ble maen nhw wedi gallu ymosod. Felly mae hwn yn safle ddyfrydol iddyn nhw 5 metr allan. Ond ar y foment, beth sydd wedi amlygu fi ynglyn RGC yw jyst eiddfedrwydd corfforol y blaenwyr a'i penderfyniadau nhw. Felly, cyn i weld os mae wrth i gwrthsefyll hyrddiad Llanelli. Rhaid ennill y bêl yn gyntaf yn amlwg. Llew Phillips Taylor fydd ar tafliad. Pwy fydd y darged? Cadw'n syml yn y blaen. Lan, mae Samuel Martin yn mynd. Yn ei sicrhau'r meddiant. Siwt mae'r hyrddiad. Cadwodd i lan. Rygbi Gogledd Cymru yn reiddiol yn neud yn dda. I wrth sefyll yr hyrddiad. Mewn o'r ochr hefyd. Mae Samuel Hughes dwi'n meddwl yn dod. Wel, o'n nhw ar garlam yna, Billy. Gallai, fi'n gwybod ar y cynnig cynta o dde, ond o bosib, gallai hwnna wedi bod yn gais cos fa, cyn garden Belen. Ie, mi gath Rygbi Gogledd Cymru yr un broblem do. Gathon nhw kick-osp, neu gath Llanelli yn erbyn nhw ochr arall y ca, felly dwi'n meddwl dyfarnod i wneud penderfyniad da fyna, ddim wedi dangos y cardyn yn rhy gynnar, falle os mae kick-osp arall, bydd e newid yn meddwl. Mae'r un naid, dim problem ar tafliad. Fwy o gystadlu y tro yna o Rygbi Gogledd Cymru. Yr hyrddiad yn dod. Le mae'r bêl? Pwy sydd ar bêl? Odi fi ar lawr? Odi. Dim syniad y fi pwy sydd i croesi. Pwy sydd i dwylo ar y bêl? Ife Llew Phillips Taylor sy'n codi? Fi meddwl tawe. Cais i Lanelli, cais i'r bachwr. Fi'n meddwl maen nhw'n weddol ffodus fyna, achos un peth ti'n moyn neud yn ysgarmes y mudo'r llinol, ti'n moyn trosglwyddo'r bêl na nôl i'r cefen. Ni'n gweld fan hyn, maen nhw'n mynd lan,
A mae'r neidwr gyda RGC Lan Efan, so yn syth, mae ddwylo fe ar yr unigolyn gyda'r pêl. Dyw'r Llanelli ddim yn edrych i trosglwyddo'r pêl na nôl, a dyw'r sgarmes mudol ddim yn mynd yn hir a gil yn dderfrydol fel tîm moyn. Ond unwaith eto, ni'n gweld yr olwyr yn dod mewn a mwy na thebyg, cais nhw yw hwnna, fe, Billy? Yr un peth na i weid o'r hwnna, os ti am fynd lan fel RGC, mae'n hynod o anodd wedyn i newid safle'r corff i trial amddiffyn y sgarmes unwaith mae'n symud. So, unwaith maen nhw lan yn yr awyr, mae'n holl bwysig bod nhw'n dod nôl dy'r pêl, neu trio sbwylo'r pêl, achos mae'r safle'r corff mewn safle negatif. Mae'n anodd i newid y siap y corff wedyn i trial amddiffyn. Newid siap y corff, yn wedig ar ôl nadolig, llywydd nathoch chi. Llew Smith wedi tynnu honna, felly Llanelli 5, rygbi Gogledd Cymru 14 yw i, lawr yn Iad Loren. Kerry, I'm sure you would have preferred to do this interview a few minutes ago, but look, firstly, how happy are you as RGC coach to be straight off the bus and 2 tries within 20 minutes isn't a bad start? Yeah, no, it's not a bad start for us. I think we started to implement what we were trying to work on in terms of putting a bit of pressure on in set piece and then holding on to the ball and obviously resulting in 2 good tries. So, yeah, a bit disappointed with that one off the drive there. You know, I think we should have taken that kick off and then we put ourselves under a bit of pressure, but hopefully we can go back down the other end and get some more points now. What have you made of Llanelli so far? They look quite dangerous on the break. Are they a team that can hurt you this afternoon? Yeah, very much so. They've got a good counter-attacking game and they look pretty lethal from that driving maul, unfortunately, as well. So, yeah, it's going to be tough. Thanks for your time. Thank you. Wel, dyma Peder Jones yn cario i rygbi Gogledd Cymru. Trial gystadlu am y bêl mae Llanelli, ond yn gwrando ar ein dyfarnwr ni, Rhys Jones. Rogers i Bryn Jones yn y canol. 69 yn ddangosiad i rygbi Gogledd Cymru. Pêl fer yn dod â Dion Jones mewn. Gystadlu mae Llanelli yn neud, ond ddim yn symud o'r ardal y daclan ddigon cyflym. Bagsio, cic trwyddo, yn gwybod bod dewn yn ôl. Too slow. Wrth i Tommy Lewis glirio. A fi'n siŵr taw am y cornel fydd rygbi Gogledd Cymru yn mynd unwaith eto. RGC, wel, na beth ni'n gweud, rygbi Gogledd Cymru neu RGC. Mae RGC bach yn rwyddach, ydy we? Ond RGC neu ec, o dibynnu le chi'n dod. Gogs. Y Gogs, na ni de. Wel, syni am y penderfynu yma, Billy o gwbl, neu jyst yn tynnu sting falle mas o Lanelli? Dwi'n meddwl, fel Sean yn gweud, mae'n dangos eiddfedrwydd fan hyn yn fy marn i. Maen nhw just wedi cael cais yn erbyn nhw. Falle bod llif y chwarae wedi mynd ar ochr Llanelli tybyn bach ar ôl sgwri cais. Felly, cymryd y 3 pwynt. Gobeithio fydd yn digon syml i Dion o flan y pist. A wedyn ail ddechrau. Ni'n gweld y ddau dîm yn stryglo, really, off y kick-offs. Dwi'n meddwl hwnna fydd yn neges at y ddau dîm i trial just taclu sona tybyn bach. Dion Jones, cyfle cynta am driffwynt. Mae tro cynta i'r un tîm neu'r llall Lanelli am y pist. Yn gic gosb. A Baneri yn yr awyr, yn ymestyn mantes y Gogs, fel ni di dechrau galw nhw nawr, sef bach yn llai o lon ceg na rygbi Gogledd Cymru. Llanelli 5, y Gogs 17 yw i. A fel mae Billy McBride yn gweud, bydd nhw'n awyddus iawn i gymryd yr ail ddechrau, fel wedodd Kerry Jones i hyfforddwr nhw hefyd. Yn dod i pwysau nôl ar ei tîm, os dyn nhw ddim yn gallu cymryd yr ail ddechrau. Llew Smith, cadw hon yn weddol fer, ond yn gic dda iawn. Quite wedi cymryd i, ond yn cymoni pyddach yn dda. Oedd ar ysgellwr. Ond na di bod cael ei fwr ymlaen. Nag yw. Pawb lan fan hyn yn meddwl, ond dyma Tommy Lewis yn gweld bwlch. Casglu cic i hun. Ac yn dadlwytho, na, dim quite dal gafel yn ddi. Ond y bêl yn gyflym. Mas i Llew Phillips Taylor. Mae yna gyfle i Lanelli i ddangos i Doniau. Tip bach o hwnna mynd i weithio. Llew Smith, os na fwlch bach yn agor. Cyflymdra gan y fe. Ar y tu fas mae fe mynd. Yn cael ei lorio gan Andrew Williams. A wedyn, mewn yn rhy isel dros y bêl. Ond Llew Smith yn dangos i Doniau. Un peth wedi sylwi gyda Llanelli ar hyn y bryd, unwaith maen nhw'n troi bêl drosto neu cael unrhyw fath o momentum, yn anffodus, mae'r blaenwyr neu y blaenwyr sydd yn y ffordd, just gobeithio allan olwyr just stepo lan tyma bach, achos unwaith mae'r pêl yn sydyn, fel welon ni gyda RGC,
unwaith mae'r olwyr yn cael y bêl na ar y tro flaen, maen nhw'n hollol beryglus. Ar hyn o bryd, maen nhw'n mynd un ffes bach rhy hwyr, a dyna be maen nhw'n cael, kick osp yn erbyn nhw. Keep that gap, boys, yeah? Ie, Keep the gap. mae'n dipyn o weithiau na, maen nhw'n troi bêl dros nhw, maen nhw'n gwrthymosod, ond mae'r blaenwyr, fi'n gweld nhw jyst bach arbennig hunain, a mae sgiliau dal nhw, sgiliau pêl nhw, ddim, fi ddim yn siŵr sawl elfen ffitrwydd efallai yw e, achos maen nhw'n bod cryn dipyn heb gêm, ond yn bendant, dyn nhw ddim yn dwllnell, ddim yn digon clinigol ar y foment wrth gwrthymosod. Ie, 5 munud ar ugen ar y cloc, digon o amser i Lanelli newid ni. Ond mae Phil John ar ben ei hunan heno. Mae fe'n hyfforddi blaenwyr ac amddiffyn Lanelli. Pawb arall o'r tîm hyfforddi, dwi'n meddwl. Wedi yn anffodus cael ei dal lan gyda problemau Covid. Pêl rygbi Gogledd Cymru wi. Yn uchel, mae hon am ond bach rhy bell. Dyle fod yn weddol syml i Tommy Lewis. Un peth mae fe moyn wneud. Gwrthymosod, dadlwytho i Amir. Diwa Walji hefyd. Cael y bêl ar llawr. Ifan Bainan Thomas yw maswr profiadol, mae rai fi. Mae fe'n 30 erbyn hyn, wrth gwrs, diware yn y Quins, Llandyfri, yr Hendi, Brystwyth. Credu bod yn Llangennech hefyd, yn ôl yn Lanelli ma fe. Bod yn yr athletic hefyd, meddwl yng Nghyfyrddin. Codi'r gic, ond oedd e o dan bwysau o Ilan Evans dros yr yslys. Ond pêl i Lanelli fyddi. Cwbl o cymalau fyna, oedd e'n amlwg, just cyflymder chwarae Lanelli ar y foment. Dwi ddim gyda nhw. Mae'r chwaraewyr sydd yn cefnogi'n araf i'r ryc. Mae'r mewnwr o'r dro'r bêl bach yn hir. Mae fe'n gofyn am gwaith wrth ei blaenwyr, ond maen nhw ar goll tu fas. Does dim siap. Mae rhaid, fi'n gwybod falle maen nhw wedi colli dipyn o chwaraewyr, ond mae rhaid nhw cyd chwarae'n well. Mae rhaid i rywun camu lan a arwen. Ie, ar hyn o bryd, ti'n modd, fel cicio dan bwysau unwaith eto. Johnny Lewis a, fel ti'n gweud, Diwa Walji yn y sgarmes yna. A os oedd Ifan Bainan wedi cael gwared o'r bêl na gyda'r cic, oedd na ddim olwyr yn chaso'r cic. Mae'n holl bwysig yn nhw'n cymryd cymal arall, cael y blaenwyr yn y ryc, felly fod olwyr ar ei trad, a dyna sut ti'n adeiladu'r cic. Ond ar hyn o bryd, falle hwnna yw'r problem sydd â Lanelli, yw bod cymaint o newid yn nhw, partneriaethau gwahanol. Dyna beth sy'n gadw nhw lawr ar hyn o bryd. Un peth sydd ddim yn gadw nhw lawr yw'r lain, mae hwnna'n gweithio yn effeithiol ar hyn o bryd. Mae wedi colli'r bêl gwaith da gan Sam Hughes yng nghanol ca. Blaen asgellwr y gored neu gwaith arbennig ddim yn mlaen o ddwylo o Lanelli nawr. Ond os oedd y rygbi Gogledd Cymru wedi colli'r bêl, fe ni'n clywed Rhys Jones yn gweud. Mae Sam Hughes i'r RGC yn un i gwylio yn bennant. Mae un bach yw e, ond mae fe'n gweithgar, mae fe'n corfforol, a fyna typical rhif saith fyna, jyst yn neud y gwaith syml, neud y gwaith yn ara bach, ond un beth fi wedi sylweddoli hefyd gyda mewnwr Lanelli, dwi ddim yn hoff iawn o pasio oddi ar y llaw chwith na. So, os mae fe ddim yn cyffyrddus pasio oddi wrth y llaw chwith na, mae hwnna jyst yn rhoi mantes wedyn i chwarae'r RGC i gwthio lan hyd yn oed yn gynt yn y llinell amddiffyn. Sgrym i'r Gogs yw i. 30 metr mas, hyrddiad yn dod hefyd, mae pwysau ar sgrym. Lanelli, mantes, kick-off fydd hon. Os yn gos rhywbeth arall yn dod i rygbi Gogledd Cymru, y blaenwyr yn dathlu. Colli siap yn y sgrym a'r blaen asgellwyr yn colli rwymyn hefyd. A mynd am y pist, mae Van Bagshaw am wneud. Yn cael gwybod bod gwylwyr dyn ni yn Canada, Somalia, y Milwaukee yn America hefyd. Rai o'r MLR yn gwylio mas am dalent falle. Mae ben ewn o'r sgrym yma yn America, Billy, ti'n meddwl? Ie, wel, wrth edrych ar y gyngrau sydd yn America, maen nhw yn dechrau symud. Ti'n modd, mae yna lot o chwaraewyr fel Matt Gitto, Adam Ashley Cooper, lot o chwaraewyr o sydd wedi cael lot o brofiad yn rwngwladol yn mynd allan neu chwarae, so braf gweld nhw. Ie, dim problem. Dion Jones yn llwyddiannus unwaith eto. Mae rygbi Gogledd Cymru lan at 20 o bwyntiau. Yn erbyn 5 Lanelli wi. Faint sy'n ar y cloc, 30 munud, hanner awr o'r hanner cynta wedi mynd 10 munud
gyda Llanelli I ymateb. Siwr bydd y gŵr yna, Ceri Jones, prif y fforddwr. Rygbi Gogledd Cymru yn hapus iawn. No. Odyn wedi cymryd yr ail ddechrau. Odyn. Yeah, I'm happy. Take it back. Take Problem it back. wrth I Dan Owen. Gymoni pethach ar y llawr. A Beli, ti'n gwybod yn fwy na neb beth yw hanes tîm rygbi Gogledd Cymru? Maen nhw'n boes proffesiynol neu yn rhan proffesiynol neu oedden nhw'n gweithio, nhw'n ffermwyr. Beth yw I hanes nhw? Oedd Ceri'n gweud bod amrywiaeth yn hwnna. O, sbach o bob dim. Fi'n gwybod bod lot o boes ifanc sydd yna yn cael ymarfer llawn amser, a wedyn ti'n gweld rhywun fel Bryn Jones, yr ail reng, sydd wedi bod yn gweithio ar y ffarm trwy dydd. A chwarae te, mae wedi gweithio ar y ffarm trwy dydd. Mae'n boi o Dolgellau neu Dinas Mawddwy yng nghanol Cymru. Felly mae'n rhaid i fe... Mae hwnna'n trec o rywun lan I bai Colwyn. Bydd rhaid, awr a hanner I ymarfer. Ar y tractor mae fe'n mynd? Ie, pob dim wrth a dydd iau. A wedyn mae fe'n trefili lawr ar gyfer gêm. Mae'n commitment, ydw e. A heb boes fel Bryn yn y tîm, byddwn ni yn stryglo. Fe yw calon y tîm, I ddweud y gwir. Ie, Bryn Jones. Inside, leave him. Black holding. 70, fi'n meddwl hynna falle o ymddangosiadau I rygbi Gogledd Cymru. Ond dyma Llew Smith. I Iwan Evans. Backwards. Mae wedi mynd mlaen. Na. Nôl. O, na ni mae wedi mynd mlaen o rygbi Gogledd Cymru. Mantes sgrym yw I. Wel, ie, rydym mlaen o'r dwylo. Nege penalty yw I. Yn credu oedd Ifan Bainan yn gobeithio taw kick-off bod hi. Ond sgrym bydd. A nhw'n credu bydd I bacau. Sioned yn hapus iawn bod hwnna wedi digwydd. Na, a fyna to, ti'n modd, gath y Bailey gicio nôl, a na pwy gasglodd oedd Iwan Evans, ond eto, ti fas y fe, ni gyd oedd tu allan iddo fe fyna, oedd blaenwyr. Oedd y blaenwyr chwaith ddim mewn safle I derbyn y bas, felly ddim opsiwn all gyda fe I wneud, ond yn mynd nôl mewn. Sy'n eto yn peri'r cwestiwn, ble mae ffitrwydd, ble mae awch, ble mae wmff Llanelli ar y foment, ble mae rheolaeth nhw yn canol ca. Ie, dyna lle mae rhan fwyaf o canran mwy o geisiau yn dod wrth cicio a off turnovers. Felly, mae'n holl bwysig bod y blaenwyr yna yn gweithio'n galed mewn I safle I nhw cael y cyfle gorau I ymosod off hwnna. A fel ti'n gweud, maen nhw ryd slow ar hyn o bryd. Dyn nhw ddim yn gweithio oddi wrth y bêl digon caled yn fy marn I. Mae'n rhaid i'r blaenwyr weithio yn y sgrym yma. Gweith siap. Cadw siap yn y sgrym. Yn rhoi platform o lia i'r olwyr. A dyma chi gyfle nawr. Tommy Lewis. Cael ei gwrso lawr. Tackle dda gan Dion Jones. Ond dyma chwarae da unwaith eto. Gan Lanelli. Cam sefyll oedd y gogs yng nghanol cae hefyd. Chwarae rhydd. Cyfle I drial rhywbeth. Llew Phillips Taylor yng nghanol ca. Ifan Bainan. Meddwl bod wedi gweld bwlch. Ond y bêl na wedi cael ei dwyn. Advantage offside. Black one offside. Ie. I gweld Rodri King a Llew Smith yn nabod I gilydd yn dda iawn. Yn sort o cwmpo mas. Symudiad gwych off y sgrym. Falle bod nhw wedi targedu Dion Jones. Ddim yn naturiol yn chwarae yn y Cris Rhif 13. Naturiol fel cefnwr. Tommy Lewis yn neud hanner bylchiad. A lot gwell gan Llanelli. Mynd trwy dwylo Llew Phillips ar yr ail cymal yna. Just bach mwy o dyfnder off y blaenwyr I trial cael bach mwy o tempo ar y cario yna. Hwna sy'n bwysig. Nhw'n rhi-fflat ar hyn o bryd. Angen bach mwy dyfnder a cael dal y pêl yn rhedeg yn galed arni. Ia, Sioned, mae yna gyfle. Mae'n wedi gweld pwy mor beryglus yw I wylaen nhw a I sgarmau symudol cyfle gwirioneddol arall I Lanelli. Ie, byddwn ni'n dweud, bod nath e gweithio tro dweitha, pam na I treoli eto. Tyber a bydd RGC... Wel, mae wedi gweithio mas I Rhys Davies. Oedd i'r bêl na ar lawr. Nag yw. Ond hyrddiad bach arall, mae'r bêl na nawr ar lawr. Just about wedi cyrraedd i'r llawr. Olwyr yn helpu y blaenwyr wy nawr. Aros I nhw ailosod. Llew Phillips Taylor, hyrddiad. Oedden e'n bring, oedden ar y lain. Nadi, gyda'r I lawe, just dan y bêl. Pwyll sy eisiau nawr. Pwyll a mynedd. Ie, Llanelli sy'n arafu pêl I hunan lawr myna. Nôl mae wedi mynd.
Os maen nhw'n lledu fe chwith nawr, sneb o flaen Iwan Evans. Red one, knock on. O, y bel wedi mynd mlaen o Lanelli. Short, you got the call from the side, short. Ond mae dyfarnwr teledu dwi'n meddwl heno hefyd. Mae Jonathan Mason yma dyn ni. Felly, os na broblem, bydd e'n edrych ar bob sefyllfa. Ath y lain yn rong i Lanelli, ond ath e weithio mas yn y pen draw, Sioned. Do, damwain llwy, really, yn y fe. Sa'n credu taw fedd fo gael y bel yn y cefen, ond eto, to'r hanner naid fyd gan RGC, ond mae'n rhaid nhw bod yn falus hefyd gyda'r rheol newydd yma. Dydych chi ddim moyn ymroi i groesi'r llinell, oni bai bod chi'n cant sicr bod chi yn mynd i cael ei drosodd, achos mae'r rheol newydd yna yn ffafrio'r tîm am ddiffyn. Ond beth oedd yn rhwystro fi lan fan hyn, yw ni gallu gweld y pictwr llydan. A petai nhw dod nôl yn chwith yn gynt, oedd Iwan Evans fyna ar y llinell 15 metr, a neb o flanau. Felly, yn ytrach na gweithio fe trwyddo'r blaenwyr fel mae RGC yn ei ddisgwyl, lledu fe mas falle bach yn gynt, a'r hediad syml. Ie, fel blaenwr fyna, Sioned, ni'n gweld Llanelli yn chwarae lot off naw. Bydde ti fel blaenwr yn mwy, yn licio fe mwy tra bod chi'n pigo o fôn y ryc yn lle drwy dwylo naw. Cos mae naw gorau pasio'r bel hanner metr nôl, felly ti'n colli hanner metr cyn cychwyn. Ie, a twod, fel blaenwr, fyna nawr yn ddelfrydol bydde ti moyn pigo mynd. Ti'n denu'r llinell am ddiffyn wedyn, ti'n denu'r blaenwr mewn, ti'n cilhau y llinell, a wedyn pan mae fe mlaen, mae'r rhif 9 yn mynd y fe. Ond hefyd, gallai ti ame tacteg, maen nhw'n disgwyl i chi pigo mynd, felly os ti yn pasio'r ben ar hanner metr, ymosod ar y ysgwydd allanol yr amddiffyn, twyd maen nhw bach wedyn yn gwendid fyna, ond tacteg gan Llanelli, ond ie, ti'n iawn Billy, fi'n personol, pigo yn mynd, cilhau y llinell am ddiffyn, a wedyn edrych i ymosod yn llydan. Wel, mi ddath Lanelli yn agos iawn i gael cais. Bydde wedi bod yn ail gais i llew Phillips Taylor. Ddim cweit wedi cael y bel ar y gwyngalch. Odi Llanelli'n gallu dod i pwysau ar sgrym rygbi Gogledd Cymru. Yr ateb yw Odyn. Odyn wedi dwy'n y bel. Nagin, ond maen nhw wedi cael cicos. Gwaith arbennig gan 8 blaen. Tref y sosban. Ie, diddorol gweld beth bydd y penderfyniad fan hyn gan Llanelli. Ydyn nhw'n cicio'r tri. Ydyn nhw'n mynd am tap fel ni wedi gweld lot o tîm yn neud. Neu ydyn nhw'n mynd am sgrym arall. Mae'n edrych fel maen nhw'n cymryd y pwyntiau. Falle Johnny Lewis, hen Ben, yn edrych i lleihau y sgôr, ond gwaith arbennig a arwydd bod y sgrym yma, ni wedi gweld y ddau dîm yn cael ciciau cosp. Felly wrth nabod Phil John, mae wedi gwneud lot o waith pryd mae fe'n gallu, fel ni wedi sôn, sef wedi cael lot o amser i hyfforddi, ond lot bydd y gwaith yna i gyd wedi mynd ar y sgrym, mae'n siŵr. Ie, gwaith da gan Lanelli yn erbyn Pedr Jones yr ochr hyn. Falle bydd ambell un yn cwestiynu i ongle. Ond dim y dyfarnwr, a fe yw'r unig un sy'n cyfri. Cyfle am driffwynt i Llew Smith a Llanelli. Gol gosb yn llwyddiannus. Felly Llanelli 8, rygbi Gogledd Cymru 20 yw i, gyda llain a 2 munud ar ôl. Sione, bydde ti wedi cymryd y triffwynt fyna, neu bydde ti wedi mynd falle am sgrym, neu mynd am y cornel? Wel, i fi fyna, sa'n gwybod beth yw'r teimladau lawr ar y ca, ond i fi, oedd yn amlwg taw Llanelli oedd gyda'r momentum yr ymosod fyna, mae ddim sgrym nhw oedd nhw wedi ennill nôl am Mantes. Gyda'r gwagle fel ma fe yn y pwyntiau, bydden ni wedi mentro naill ai mynd am sgrym neu llinell eto, ond mae triffwynt o hyd yn bwysig mewn gêm rygbi, achos galledd y gêm do lawr i falle 1 pwynt triffwynt. Felly, fel fi'n dweud, sa'n gwybod y teimladau ar y ca, ond gobeithio bydd Llanelli'n gallu elwa o'r triffwynt nes mlaen. Mae rygbi Gogledd Cymru yn cael cyfle arall. Rodri King. Y darged unwaith eto i Ilan Evans. Hyrddiad yn dod gyda'r bachwr a'i ddwylo nôl ar y bel. Yr un sgarmes yw i. Gwaith da gan Ryan Jenkins oedd y miw yna, dwi'n meddwl. Cael ei gosbi, mae Rhys Davies, tynnu'r sgarmes lawr. Dim whistle wedi mynd, felly dal yn chwarae Mantes. Ffili cymryd y gic yn sydyn os yn gwir gic wedi cael ei roi.
Evan Jones, nath hwnna di werth e. Billy Willis di hwnna. Nath e gymryd y quick tap, pan oedd y gic wedi cael ei roi. Gallai fe gymryd i nawr. Ie, sa'n credu mae fe am gymryd i nawr. Mae siŵr wneith hwn fynd yn y gornel. O'n i'n teimlo yna bach yn hall ar Llanelli. O'n i'n meddwl nhw wedi amddiffyn y sgarmes symudol yna yn dda iawn. Ond eto, diddorol gweld bod Rygbi Gogledd Cymru am mynd i'r sgarmes symudol mor bell allan o'r linell. Falle bod nhw'n triol cael y kick-off yna a wedyn lleihau y gwagle tuag at y linell gais, ond i fi fyddwn ni'n licio gweld Rygbi Gogledd Cymru yn chwarae dyma bach mwy achos mae olwyr peryglus iawn ganddyn nhw. Tybed os geiff yr olwyr y bel gyda llain y muned yn weddill. Maen nhw dal i fod rhyw 15 metr mas. Mae wedi mynd yn sydyn, yn troi. Mae Dan Owen, dwi'n meddwl yna. Cael y bel ar lawr. Falle gewn ni weld Jesse Williams sy'n cario nawr fyna. Yr bel yno i Evan Jones. Andrew Williams, y profiadol Andrew Williams. Yn brif y fforddwr yng Ngholeg Llandrillo. Ac yn dal i ymddangos yn Rhys yn lliwiau Rygbi Gogledd Cymru. Gadlon a'i fynd. Ac yn ail gasglu. Mae'r bel yna nawr. Pwy all lawr yna'n ddewr? Fe Andrew Williams oedd yna to nage. Craig bach wedi ynysu mae Evan Jones nawr. A mae eisiau mewnwr gan bod e ar y llawr. Pedr Jones. Yn gweithio hefyd, yn cyrraedd eto, fe'n cario. Neud metr fach. A'r cloc yn goch. Yn cloc ni yn goch, bydd rhaid ni rando ar y dyfarnwr a'i chwiban e hefyd wrth gwrs. Odi Llanelli wedi dwy'n y bel yna. O, nagin. Dan bwysau erythrol mae Evan Jones, mewnwr y Rygbi Gogledd Cymru. Gwaith dda gan Rodri King, newid cyfeiriad. Dyma'r olwyr, mae wedi mynd nôl o ddwylo Sam Rogers. Mantes nawr i Lanelli. Os yna gyfle i nhw agor i lan, ni'n siŵr bydd Tommy Lewis yn moyn y bel. Odyn nhw'n gallu mynd. Bas hir. Sythu di. Mantes drosodd. Iwan Evans yn cario. Yr asgellwr Amir Diwa Walji yn cael y bel. Bel ddim wedi dod i ffordd e ryw lawer. Llew Smith. Cario. Mae Christian Long. Gwr nath arwyddo. 7 mlynedd yn ôl nawr o Glwb Rygbi Porth Cawl. Mae wedi arafu yng nghanol can nawr. Gwaith amddiffynol da gan Rygbi Gogledd Cymru. Llanelli ar y drodol yn derbyn y bas yna. Smith. Cario mae Rodri King, llew Philip Taylor. Ond wedi seithi mas hefyd. Llanelli dal i chwarae. Od nhw'n chwarae i hynna mewn i drafferth nagin. Just about yn dianc. Smith edrych am opsiynau. Ond mae honna nawr wedi mynd ymlaen. A dyna hanner amser chwiban yng dyfarnwr Rhys Jones yn mynd. Digon i drafod am yr hanner cynt yna, ond ar yr hanner y gog sy'n ar y blaen. Llanelli 8, Rygbi Gogledd Cymru 20 i. Digon i drafod yn sicr. Wel, dyma chi ail gais Rygbi Gogledd Cymru. 2 gais i'r ymwelwyr o fewn chwarter awr, a Rhys Tiwdor yn neud yn dda i gadw draed e mewn fyna. Byddwn ni'n edrych nôl ar yr hanner cynta ar ôl egwyl fer.
Croeso nôl I Barc y Scarlets, yr ymwelwyr rygbi Gogledd Cymru sy'n arwain o 20 pwynt I 8 ar yr hanner a mae cyn chwaraewr y ddau dîm Billy McBride yn ymuno a fi a Billy mae'n teimlo fel bod rygbi Gogledd Cymru yn gadael gyda phwyntiau pob trwy maen nhw wedi treulio cyfnod yn nwy ar hugain Llanelli. Pa mor clinigol maen nhw wedi bod? Ie, yn union, fel ti'n gweud, yn glinigol iawn. Mae'r sgarmes ymudol wedi bod yn gweithio yn eitha effeithiol iddyn nhw. A fel ti'n gweud, maen nhw wedi cymryd y pwyntiau sydd wedi cael ei roi iddyn nhw. Felly mae Dion Jones wedi bod yn cicio'r triffwynt yn dda iawn, a mae'r penderfyniad yna o fynd at y pist wedi talu ffordd. Ie, ddau dîm hyn o'n sgorio sgarmes ymudol, ond rygbi Gogledd Cymru yn gwneud hynny I ddechrau. Dau gais o fewn chwarter awr, ond nhw wedi dod off y bus a creu argraff yn sydyn. Ie, mae'n siŵr bydd hwnna wedi setlo bach o nyrfau oedd gennyn nhw. Maen nhw wedi bod yn sôn trwy'r wythnos amdan y sgarmes ymudol a lle allan nhw targedu. A mae hwn jyst yn enghraifft o be licen ni gweld bach mwy ganddyn nhw. Off y sgrym, Danny Cross yn mynd lan y canol, a mae jyst yn enghraifft da. Mae pob y fforddwr yn sôn am beth sy'n bwysig yn ymosodol di cyflymder y bêl. Ddau cario dros y linell fantes, a dyma sut mae'r olwyr yn gallu gorffen off. Bron yn mynd dros y linell ystys, ond pwy o'r cais yn y diwedd. A dall Llanelli nôl mewn i'r gêm, maen nhw'n edrych yn beryglus yn chwarae rhydd, a un chwaraewr yn benodol, Tommy Lewis. Ie, pob tro mae'n cael y bêl, mae rhywbeth yn digwydd. Mae rhyw fflach o rhywbeth ymosodol yn digwydd. Ni'n gweld y fan hyn yn gwneud gwaith arbennig o dda yn cadw'r bêl na ar tir y chwarae. A wedyn yn dadlwytho dros y tacl hefyd. Mae gwaith tradau yn arbennig o dda. Dyma fe'n dangos y gwaith cicio fe. A mae'n just trenu rili bod nhw heb cael cyfleon lot pryd mae'r pêl na'n mynd bach yn rhydd. Dyna beth fyswn ni'n licio wneud, gweld yw pob tro mae'r pêl na yn cael ei troi drosto, bod fe'n stepo lan fel olwr a cael y bêl yn y dwylo bach mwy aml. Ti wedi gwneud y daith yma lawr I gadw cwmni I fi, ond gawn ni glywed gan Sioned Harris nawr, sy'n cadw hun yn ddigon cyfforddus yng nghwmni Rhys ap William. Nes di o'r hanner cynta, na di clywed argyfiadau Billy law yma, ond beth nes di Llanelli ar ei holi o 8 I 20, o di hwnna'n adlewyrchiad teg o'r hanner cynta? Fi'n credu bod yn adlewyrchiad teg o rhan pa mor clinigol yw Llanelli. Meddwl amdani, os ni'n sôn am tiriogaeth, fi'n credu taw Llanelli sydd wedi cael yr uchaf o hynny. Ond eto, mae rygbi Gogledd Cymru jyst yn edrych fi'n teimlo yn bach fwy dancherus ar y bêl. Maen nhw'n cymryd eu cyfleoedd nhw, sgarmes ymudol. Maen nhw'n lot fwy llwyddiannus yn lledu'r bêl. Ni'n gwybod mae Llanelli'n trial neu. Ni wedi gweld Tommy Lewis ar y bêl gwbl o weithiau. Ond ar y foment, just cydio'n momentum na sy'n yw'r colled gan Llanelli ar y foment. Ie, wel, dim ond un cais ni heb weld mor belled ar hanner amser. Dyma fe, y cais ddath I bachwr Llanelli. Llew Phillips Taylor, gwaith da gan y blaenwyr. A maen nhw wedi bod yn bwerus yn y sgrym hefyd. Odyn, maen nhw wedi cael tipyn o cwpl o sgrums yn ffafrio nhw, ond fan hyn, mae rygbi Gogledd Cymru yn mynd lan, maen nhw'n gystadlu, felly fel wnaethon ni sôn, mae'n bwysig wedyn bod nhw yn gallu trosglwyddo uchder eu cyrff nhw, ond just meddiant a pwyll yw, ond maen nhw'n llwyddiannus yn ysgarmes ymudol hyn, un peth ydw I yn, fel wedes I, o'n I yn synnu gyda yw, dyn nhw ddim yn edrych I symud y bêl na nôl, a fi'n credu falle bydde'r rygbi Gogledd Cymru wedi sylweddoli ar hynny, falle ni wedi gweld bod nhw'n aros nawr yn treol gwrthsefyll y hyrdiad na nes mlaen yn ail hanner, ond daethon nhw bant o fyna 2 hugain, llinell llwyddiannus, a mae wedi dod y cais yn nhw. Ie, Sioned, diolch yn fawr I ti. Nôl lawr at Lauren a Billy wrth ochr y cae. Diolch yn fawr I. So, rygbi Gogledd Cymru sydd wedi ennill y 2 gêm y ddiwetha rhwng y ddau dîm yma, ond pryn maen nhw yn cwrdd gall Llanelli tybed newid llif y gêm a newid gol y gysgorfwrdd yn yr ail hanner. Diolch nôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl I Barc y Scarlets, lle mae dau dîm yn edrych am ei buddigoliaeth gyntaf y tymor hwn. Rygbi Gogledd Cymru sy'n arwain Llanelli o 20.8 ar y funud. Billy McBride sy'n cadw cwmni fi. A Billy, mae'r bwriad yna gan Llanelli fel maen nhw'n cael bwlch. Dangos rhyw fath o eiddfedrwydd yn ei gêm cicio nhw. Hwna sy'n bwysig yn fy marn I. Maen nhw'n cicio dan bwysau lot. Just cymryd cymal arall I wneud e llai yn uben a cael y gorau allan o'r cic na. A reminder then is English language commentary on the red button with Matthew Jones and Owain Jones. Billy, mae'n bryd I ti ail ymuno yn tîm sylwebu yn y Gymraeg. Sioned Harris a Rhysap William. Ni'n barod I fynd yn yr Indigo Prem, yr ail hanner ar Barc y Scarlets. Lanelli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Lanelli ar reoli o 8 pwynt I 20. A Rygbi Gogledd Cymru, RGC yn ail ddechrau'r gêm. I newid wedi bod yn hanner amser. Rhif 19, Danny Evans ar y cae yn lle rhif 5 I Lan Evans. I Lan Evans yn amlwg iawn yn y lain I Rygbi Gogledd Cymru. Ni bod yn trafod y gêm ar hanner amser. Un cwestiwn nes I ddim gael cyfle I ofyn I Sioned Harris. Sioned Harris oes ffordd nôl I Lanelli yn y gêm yma? Oes bendant, yw'r gêm ef golli o bell ffordd. Mae fe gyn dibynnu ar fel maen nhw'n rheoli'r ardal canol y ca. Hynny yw rhwng y 20 metr, bod nhw ddim yn gorwarau, ond hefyd, jyst mae'n gweld bach mwy ymdrech, bach mwy ymroddiad, efallai gan blaenwyr nhw'n ardal y dacl I gweithio ar y bel, ond dyw e heb I ennill o bell ffordd gan RGC ar y foment. Nhw sy'n cael y cyfle gwirioneddol cyntaf o'r ail hanner llain y muned. Mae lain ymosodol dyn nhw reit ar y 20. Llanelli, Andrew Williams ar daliad. Rodri King nôl a'i ddwylo ar y bel. Mae'r hyrddiad yn dod unwaith eto, oedd hwn yn un effeithiol. Peter Jones sydd ar lawr myna. Mae wedi stopio unwaith. Os na fwlch bach lawr yr ochr dywyll I Evan Jones, na. Torri nôl tu fyw. Mae Rygbi Gogledd Cymru yn neud. Rodri King yn awr yn cario. Dechreuon nhw yr hanner cyntaf ar dan. Oedden nhw am ddechrau yr ail hanner yn yr un modd. Bryn Jones, y ffarmwr, y cawr o ffarmwr, yn cario. Andrew Williams yn arall yn cario yn gryf. Ymddiffyn mae rhaid I Lanelli wneud nawr. Trwy'r dwylo, mae yn mynd. Bagsio mewn. Onside! Y bel yn unwaith eto I Evan Jones. Mae'n mynd o'r tempo sylweddol I gêm Rygbi Gogledd Cymru. Andrew Williams yn cario meddwl dadlwytho I Danny Evans yn cadw I ddwylo ar y bel. Ongl hyfryd. Oedd eisiau ongl hyfryd dath o Rhys Tudor. Na, ag Rhys Tudor, wellad Zach Lowe oedd e. Bryn man o top. Jesse Williams just yn fyr. Edrych am drydydd cais. Mae'r ymwelwyr yn neud. Dan Owen, o dyw e'n cario. O dyw e'n tirio. Odi yw'r ateb. Yr wythwr i'r ymwelwyr yn croesi gyda 2 funed a hanner ar y cloc o'r ail hanner. Dealltwriaeth da fyna gan y mewnwr Evan Jones a'r asgellwr Rhys Tudor. Rhys Tudor yn rhedeg y lein yn amberffaith, yn amseru'r lein. A os ti'n gweld ar top y sgrin hefyd, Dion Jones yna efo fo, yn bwrw rycna a wneud siŵr bod Lanelli ddim yn cael dwylo ar y bel. Fel ni'n gweld Dion Jones bron yn cael y dadlwythiad, ond mae hwnna'n holl bwysig. A dyna be o'n i'n moyn gweld wrth Lanelli yn y hanner cyntaf. Bach mwy o eiddfedrwydd, bach mwy o ymynedd yn yr ardal yna. Felly cais gwych a dechreuad arbennig I RGC. Y trosiad yn ein cywir hefyd gan Dion Jones am ffordd I ddechrau'r ail hanner. Mae'r ymwelwyr ar y blaen bellach o 27 I 8 yn erbyn Llanelli. Yna I ofyn y cwestiwn I ti to, Sioned Harris. Oes ffordd yn ôl I Lanelli yn y gêm yma? Wel, fi'n gobeithio bod bod ni gêm lot fwy ochrog ar ein sgrin, ond cais arbennig fyna gan Rygbi Gogledd Cymru. Dath o'r llinell ysgarmes ymudol yn gyntaf, adnabod y gwagle, a hefyd fel wythwr, os ti'n gweld olwr o dy flaen di ar y llinell sydd yn taclo'n lot trichel, dwi'n ni'n ffordd sydd I fynd a dwi'n ni'n canlyniad fydd. Wel, maen nhw'n mynd unwaith eto agor nath y bwlch I Danny Cross. Tybed berchwedodd Kerry Jones wrth I foes agor I lan cynyddu'r tempo chydig bach dod I Llanelli dan bwysau. Rhys Davies yn mynd na ddwy'n honna.
Os yna gyfle i gael y bel i ddwylo y gŵr peryg Tommy Lewis. Os, dyma fe mynd unwaith eto. Ochr Gami. Ac yn colli y meddiant. Andrew Williams yn codi ddi. Jesse Williams yn agor i lan. Mantes drosodd nawr, y gic yna yn dros yr yslis o Sam Rogers. Falle o'na gyfle bach i fynd. Ie, cyfle bach i fynd, ond hefyd Sam Rogers, os oedd wedi gallu amseru'r gic na bach yn well, oedd y 50-22 reol yn ar. Ond just mynd nôl at, faint mor positif mae RGC wedi dod allan yr ail hanner, edrych i chwarae yn syth o'r gic, a mae hwnna gyd yn dod o Rhys Tiwd yn dod off ei asgell, yn cario yng nghanol ca, a be mae hwnna'n neud, fel o'n i'n gweud, mae cyflymder bel wedi pob dim yn ymosod. Ond i'n just teimlo, Danny Cross wedi gwneud y gwaith caled i gyd, oedd e just, os oedd e'n gallu pasio un arall, fi'n meddwl oedd RGC yn mynd yr holl ffordd, ond dechreuad da gan RGC. Ie, 3 chais i un i wer hyn o bryd. RGC yn edrych am bwynt bonus. Llanelli yn edrych am ffordd nôl mewn i'r gêm. Tommy Lewis yn edrych am bach o gymorth, o hwnna'n cyrraedd just mewn pryd o Ryan Davies. Ifan Bainon. Mynd i fe weithio yn galed wrth y bôn, newid cyfeiriad. Tommy Lewis mewn dros yr yslis, mae fe'n cael ei hyrddio am ddiffyn da gan y rygbi Gogledd Cymru. Red line. Ie, un beth ni ddim yn sydd i'w gwedd nawr yw bod Tommy Lewis yn cael ei ddefnyddio'n ormodol, bach yn ormod, mae RGC yn amlwg nawr, maen nhw wedi nabod fel bod e'n Dan Cheris. Felly maen nhw yn mynd i amddiffyn dwbli lan yno fe. Hefyd, ei ddawnau, mae fe'n boi bach eitha ysgon, felly dyn ni ddim yn bod e'n cael ei bwlio oddi ar y cama. Ie, lle mae Tommy Lewis yn moyn. Mae'n gallu creu fe, ond pan mae fe yn cael ei greu drosto fe, mae fe yn hynod beryglis fel mae fe'n bagio. Yn troi yn arbennig, ond yn troi mewn i Ellis Thomas yn anffodus, ac yn cael ei fflatno. No hands now! Ond dal ei afel ar y bel, fel mae rygbi Gogledd Cymru yn neud hefyd. Jesse Williams yn dod mwy a mwy mewn i'r gêm. Siap da ar batrymau rygbi Gogledd Cymru, y bas na yn hyfryd i Zach Clow, y bas nôl tu fewn, os na gais pwynt bonus yn dod, os yn wir, a mae hwnna'n dod i'r canolor Dion Jones. Cais wedi weithio yn arbennig gan yr ymwelwyr. Ie, ymosod arbennig gan RGC. Ni'n gweld cario cryf yng nghanol ca gan Jesse Williams y prop, a falle hwnna'r gwahaniaeth. Gweld blaenwyr RGC yn gweithio lot mwy caled yn ymosod na blaenwyr Llanelli. A be mae hwnna'n creu di cyfleon fel hwn. Ni'n gweld Afon Bagshaw yn neud hanner bylchiad yn gyntaf, ond eto, rownd y cefn, pas gwych gan Danny Cross dros y top. Ni'n gweld Ryan Davies just o flaen yr amddiffynwr tu fewn iddo fe, a mae'n neud gwaith tu fewn yn lot anodd i Iwan Evans, a fel ni'n gweld Dion Jones eto yn amddiffyn, yn ymosod yn arbennig tu fewn, yn cynnig ei hun trwy'r amser, felly cais gwych gan RGC. Ie, mae hwnna'n dipyn o gamgymeriad gan Ryan Davies, achos yn ardal na'r ca gallu ti am os, na lot o thret i gael. Nath Sam Hughes rhif 7 RGC neu'n dda iawn i rhedeg yn neud y ffigrediad na sydd yn denu dynol mewn, ond fyna y gym rhaid ti'n neud yw jyst rheoli ac ysgodi dy ddyn. Sym ystod hedfan lan, a os ti yn, mae rhaid ti cymryd y dyn ar pel. Fel wedyn ni yn y hanner cyntaf, mae RGC pan maen nhw yn gwrth ymosod fel la, gyda'r blaenwyr yn gweithio fel maen nhw wrth yn llawer fwy clinigol. Yn berffaith o'r tŷ heno, mae Dion Jones trosi cais ei hunan hefyd, a mae'r bwlch yn sydyn reit wedi ymestyn reit mas. Llanelli 8, rygbi Gogledd Cymru 34. Pedwaredd cais i'r ymwelwyr, a hwnna'n dod i'r gŵr yna. Dion Jones. Ti'n gweithio Billy cefnwr yw e fel arfer, a cyflymdra gan y gŵr hefyd. Os mae cyflymdra, mae lot o brofiad gan Dion hefyd. Mae fe di chwarae lot o rygbi ar y lefel yma. Felly, sim syndod dy fi bod e'n gweld e'n perfformio yn y Cris rhif 13 yn enwedig wrth ystyried bod Tom Hughes, y captain, allan am spel. Felly, braf gweld Dion. Mae'n gweld dod elfen newydd i'r gemau. Mae wedi chwarae maswr, mae wedi chwarae cefno, mae wedi chwarae ar yr asgell. Felly, mae'n bron jack of all trades. Mae'n chwarae o pwysig iawn i RGC. A dyma, nhw'n mynd eto. Rhys Tiwd, torri tackles. Cymorth yn cyrraedd nawr. Maen nhw lan i 2 ar hugen Llanelli. Mae'r llif ddore
wedi agor ar Barc y Scarlets. Honna wedi mynd ymlaen o law Johnny Lewis. Dim byd mae'r captain yn gallu wneud i helpu Llanelli ar hyn o byd, ac os dyn nhw ddim yn gallu cael y bêl. Un ffordd mae'r momentum wedi mynd yn yr ail hanner yma, a ffordd y Gogleddwyr yw hwnna. Dion Jones, cic fach trwyo, le mae'r bêl yn nawr. Brwydyr ar lawr yw i. Mae wedi mynd mlaen o'r dwylo, sgrym fydd i. Ond Rhys Tudor, mae fe wedi edrych yn beryglus a'i bêl yn ei ddwylo. Odi, mae fe. Mae fe rhedeg yn galed iawn. Dwi byth yn rhoi lan yn y tacl. Fel ni'n gweld, dealltwriaeth da unwaith eto. Jesse Williams yn chwarae mewnwr. Fel ni'n gweld, mae'n osgoi 2, 3, 4 tacl. Just siom rili bod y pêl yna ar ôl torri linell ddim yn mynd i dwylo. Johnny Lewis falle yn dangos bach o'i brofiad fyna yn cael llaw i'r bêl. Cos os oedd e heb cael y llaw yna, oedd RGC mewn yn y gornel unwaith eto. Jesse Williams, beth yw i hanes e, Billy? Oedd e yn rygbi Gogledd Cymru pa motina? Oedd, treies i tymor gyda fe yn chwarae, yn reiddiol o Zeland Newydd. Dath e draw yma efo'i frawd Bo Williams sydd bellach nôl yn Zeland Newydd, ond mae wedi hefyd i cael profiad yn chwarae i Rotherham hefyd. Felly gŵr profiadol iawn a rhywun mae RGC lwcus i gael yn y reng flan yna. Gweithio galed iawn mae Jesse Williams yn neud. Y chwarae rydd hefyd wedi dod yn amlwg iawn yn yr ail hanner. Wedi colli'r bêl. Yn dyfarnwr ni Rhys Jones yn hapus gyda hwnna. Mae Llanelli wedi dwyn y bêl. A mae eisiau bêl arno nhw. Y cwestiwn arall yw, odyn nhw'n gallu gwneud rhywbeth â fe? Ellis Thomas yn cario. Metre dyn nhw'n wneud. Fel fi'n gweud, y peth cyntaf sy'n rhaid nhw gael yw y bêl. Pedr Jones bron a dwyn hwnna yn gryf, yn gawr dros y bêl. Dyma nhw'n mynd. Dim opsiwn arall gan Johnny Lewis, ond oedd hwnna ddim yn syth mewn. O di, oedd wel, y bas nôl i'r 2 ar hugen oedd hwnna. Dim byd yn mynd o blaid Llanelli. Na, dim byd o gwbl, a mae rhai rhoi clod i RGC yn hwnna. Trwy'n unwaith eto, maen nhw ddim yn ymroi neb mewn i'r ardal y dacl. Mae dan nhw dynion ar eu trad sydd yn rhoi'r pwysau ar Llanelli. Maen nhw'n ymddiffyn fel maen nhw'n ymosod. Ond eto fan hyn, maen nhw dal y pêl bach yn hir. Mae 2 blaenwr tu allan fyna ddim yn gwybod beth i'n neud. A does dim opsiwn arall gyda Llanelli fyna, ond i gicio. Dyn nhw ddim yn helpu'r achos eu hunan o gwbl. Ni wedi gweld pwy mor bwerus a pwy mor beryglus yw'r arf yma. Ysgarmes ymidol. Ni wedi gweld pa mor beryglus yw'r olwyr yma. Danny Cross yn cario dros y llinell fantes. Y bêl yno i Rodri King. Fe'n chwarae mewnwr. Yn penderfynu peidio pasio. Yn cael ei lorio gan i wrthwynebu llew Philip Taylor. A dwylo da unwaith eto. Yn troi ma Bryn Jones mas o'r dacl yna. Edrych yn 5 cais ma'r ymwelwyr rygbi Gogledd Cymru. Jones i'r wythwr Dan Owen. Fe wedi bod yn fywiog hefyd. Ac ystadlu yn gryf dros y bêl. O Llanelli. Andrew Williams. Cwpl o gemau dy fe fynd nes cyrraedd 200 o gemau. Jesse Williams eto yn cario. Dyma Pedr Jones. Yn gosod y ben yn ôl yn hir hefyd yn allweddol i'r cymorth i gyrraedd wedyn. Danny Cross oedd hwnna'n cario. A cic-os fi Lanelli. Yr amddiffyn yn arwrol. Bob clod iddyn nhw. Ar y degau fyna, oedd RGC dechrau cael ei ynysu braidd. Sam Hughes wedi gorredeg y llinell cymorth bach o'r môr nath ei gael un gyda bach o'r môr y waith i gwaredu y Llanelli fyna. Felly maen nhw'n troi hwnna dros yn effeithiol iawn. Jyst gobeithio na bod nhw'n gallu just cael y pêl ma lan mas o'r 2 ar hugen ac adeiladu o fyna. Gen i gyfle i edrych ar, ni'n cael ei nawr, i edrych ar Grys Llanelli hefyd heno. Lot o noddwyr ar y Crys, a mae'n y reswm hynny. Achos mae 18 o noddwyr ychwanegol ar y Crys i ddathlu 100 mlynedd a hanner o rygbi yn y dref. Nid o glwb Llanelli, ond o 100 mlynedd a hanner o rygbi yn dref Llanelli. Dyna pan mae gymaint o noddwyr ar y Crys. Morgan McRae o Academy y Scarlets ar y cae. Nid y fe yw hwnna. Mae Tristan James ar y cae hefyd yn gwisgo 22. Tommy Lewis
wedi chwarae digon falle i'r Scarlets. Maen nhw moyn gael rhyw 50 munud fach i Lanelli. A dyma mae creu. Gwr o Linden, ni'n gweld yn chwarae yn ranbarthol dan ddeunaw i'r Scarlets. Fe yn mynd i gael rhyw 5 munud ar hugen yn yr Indigo Prem. Bagsio yn casglu. Mae creu ar dacl gynta. Y bel yna, unwaith eto i Jones. O, dan lwytho da, unwaith eto yr eilydd Danny Evans oedd hwnna. Y shift na, mae yna 3 yn erbyn 1 mas yn llydar. Tudor yw hwn, yn rhedeg yn galed fel Billy McBride yn gweud. Ongl gan Dan Owen. Tackle dda gan Ryan Jenkins arno fe. Mae'r ymosod yn ddi-baid ar hyn o bryd. O, y bas na. Flat o'n i'n mynd i weid, ond mlaen med Rhys Jones. A sy'n mot beth i fi meddwl. Ie, ni'n gweld bygythiad Rhys Tudor unwaith eto. Nath e'n dda iawn i aros ar tir y chwarae fyna. A fel ni'n gweld niferoedd ar ei trad, ddau ochr y RYGBI RGC. Un arbennig o dda i ailgylchu'r bel na. Ie, fyswn i'n gweud yr un peth. Andrew Williams yn trial mynd mor fflat as sy'n bosib at y linell. Braidd yn orrydig y bas yna gan Sam Rogers. Cwarter awr o'r ail hanner wedi mynd. Beth oedd hi ar hanner amser? 20.8 oedd RYGBI Gogledd Cymru ar y blaen. 2 gais wedi cael i sgorio gan yr ymwelwyr. Dim un gan o gwr yna Jesse Williams, ond mae fe wedi cyfrannu tipyn i'w perfformiad nhw. Scrum i Lanelli. Mae angen rhywbeth i ddigwydd yn eitha sydyn arnyn nhw. Jesse Williams yn erbyn Rhys Davies yr ochr yma. Mae yna'n bentwr. Pedr Jones yn cael ei gosbi fyna. Fi'n credu bod e bach yn anffodus fyna. O'r picture nes i weld, mae Dylan Lowley, oedd ei ben ole, lot uwch ben i ysgwyddo fe fyna, oedd e ddim yn cadw siap sgwar o gwbl, felly credu bod Pedr Jones yn anffodus fyna, ond dim fi yw'r boi yn canol ca. Ie, ni wedi gweld rhywun sy'n awr yn y fforddi Cymru. Gethin Jenkins yn cael ei gosbi lot am hwnna. Pen ôl yn uchel a wedyn yn neud yr hinge yna. Ond Llanelli yn cael y gosb yn y sgrym yna. Y tafliad cyntaf i Morgan McCrae o Academy a Scarlets mae fe. Pwy fydd i darged e? Faint o ymarfer mae fe wedi cael. Darts yn berffaith i ddechrau. A'r bel yn fflat hefyd. Oedd na fach o groesi yng nghanol caodd. Anlwcus oedd hwnna. Jenkins yn mynd trwyddo. Ellis Thomas hefyd. Fel ni wedi gweud eisio Sioned yw pethau just ddim yn mynd yn iawn i Lanelli. Na, fi'n credu bach o rwystredigaeth oedd hwnna falle, just treial wneud pethau i ddigwydd heb angen gorredeg a tem bach. Mas fe cydio neu ddinau, hyrddio fe trwyddo neu o le aros tu ôl iddo fe mwyn gallu clirio allan yn ardal y dacl, ond eto, Llanelli just methu yn deg o cydio neu momentum nhw. Maen nhw'n ennill kick-off, maen nhw'n ennill y llinell o'r eto ilgio'r meddiad nôl. Mae yna gyfle fan hyn. Johnny Lewis yn mynd trwyddo cymorth. Le mae fe? Wel, gallai hon weitho. Iwan Evans yn cwrso. Nôl na mae Bagsio. Cydori hwnna lawr gyda'r law chwith. Ond ail ddechrau fydd hon o'r llinell gais. Cofiwch y reole newydd sy'n dod mewn gyda rygbi'r byd, gyda World Rugby. 50-22 yn un yn nhw. Ond chwarae da Billy gan Lanelli. Ond just neb cwaith ar ysgwd Johnny Lewis. Ie, falle hwnna'r gwaniad. Ti'n gweld pryd RGC yn torri linell faint o niferoedd sydd yna o amgylch y bel. Johnny Lewis, falle bach yn araf, os gallai ddeud. Ond eto, mae'n dangos profiad. Mae mor dda, mae wedi gweld blaenwyr yng nghanol ca ac yn defnyddio bach o cyflymder sydd gyda fe ar ôl i fynd rownd y chwaraewyr. Bach mwy o hwnna gan Llanelli sydd angen os maen nhw am dod nôl mewn i'r gêm yma. Maen nhw wedi colli'r bel nawr. Bryn Jones yn cario i RYGBI Gogledd Cymru. Jesse Williams nawr yn cario hefyd. Yn gwybod yn dod o Zela newydd, ond Williams, a mae rai bod yna Gymru yn y fe'n rwle.
Ond i rygbi Gogledd Cymru a Bagsio yn moyn chwarae fwy. Dwi'n siŵr bod Dion Jones ddim eisiau chwarae lot mwy, ac os oedd e lawr yn cael triniaeth ar ei goes. Os da cramp oedd e, ddim ffansi cael y bas yna. Sori, mae fe'n gweud. Lain i Lanelli fydd hi. Fain sydd ni ar y cloc. 20 munud ar ôl yn yr Indigo Prem. Mae'n edrych fel buddigoliaeth gyffyrddus ar hyn o bryd i'r ymwelwyr rygbi Gogledd Cymru. Ond mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Cramp hefyd yn broblem i Jesse Williams. Cloc wedi stopio. Dyna Andrew Williams. Siarad a'i dîm. Yn gefe yw'r captyn. Afon Bagsio sy'n gwisgo 15 yw'r captyn. Ond maen nhw'n gweithio ei gilydd yng Ngholeg Llandrillo. Maen nhw'n dîm effeithiol, profiadol Billy hefyd gyda rygbi Gogledd Cymru. Ori, dau gŵr ffyddlon iawn i rygbi yng Ngogledd Cymru. Y ddau hen bennau yn y garfan. Boes chi'n edrych i ddangos o brofiad yna. Maen nhw wedi dechrau reit o'r dechrau gyda RGC. Reit pryd nhw'n chwarae yn gyngrau rif un. O'r cychwyn maen nhw wedi bod yna, felly mae gen fi lot o barch tuag at beth maen nhw wedi wneud i rygbi yn Gogledd Cymru. Maen nhw wedi dwy'n y bel hefyd. Mae yna gyfle yn dod i'r gŵr peryg. Rhys Tudor ddim penderfynu cicio. Dion Jones ar ôl hon. Oedd e o flan y gic, felly fe'n gwrando ar y dyfarnwr. Dyw Walji yn neud yn dda i gymoni pethach i Lanelli. Ifan Bainon yn cyrraedd ac yn dod o hyd i Johnny Lewis i glirio. Dros yr ystlys mae hwnna'n mynd. Tra bod moment yn ni, lawr yn ni at Lawrence sy'n nghwmni i Kerry Jones. Kerry, firstly, how pleasing to get that bonus point in the bag within 50 minutes? No, it's fantastic. I think we've come out really well in the second half. Big challenge to us now is can we be ruthless and really try and turn the screw in the second half and keep the pressure on and up the tempo, really. Given in the one game you have played this season, you spent so much of it defending. How pleasing has it been to perhaps see more of your attacking play, see your backs combine in the way they have? Well, look, I think anyone who's watched us before will see we're a really expansive game. We like to play rugby, we like to move the ball. On a fantastic surface like this, it's a lot easier to play. And how much have you learned perhaps from your team in the short time? Look, you haven't played as many games as you have. You've got some new faces out there. What have you taken from it this evening? Well, I think they've got huge heart, and like I say, I've got nothing but respect for the boys in terms of the amount of travelling and the amount of work they've got to do to play in this league. And I said they're giving a really good account of themselves this evening, and hopefully that can continue. Thank you very much. Pleasure. Thank you. Diolch yn fawr i Kerry Jones am ei amser i. Ar ymroddiad mae'r boys ma'n gorfod wneud, ni di clywed am rhywun fel Bryn Jones yn teithio lan i Bai Colwyn dwywaith yr wythnos, yw 2 awr o deithio, 8 awr yn y tractor. Mae'n dipyn o ymroddiad, dipyn i ofyn i'r boys yma, a mae'n dangos, fel oedd Kerry'n gweud, faint mae rygbi Gogledd Cymru yn meddwl i'r boys yma. A dyma nhw'n mynd eto, di hwnna ddim di mynd mlaen, mae'n llwyddo cyrraedd y clow. A fe mynd am y cornel, cyflymdra ganddo fe, cryfder, a trad cyflym hefyd. Am gais i'r ysgellwr, Zac Low, 5 cais i'r ymwelwyr, maen nhw'n ymhellach ar y blaen. Odyn ac yn hollol eiddiannol o fe fyd, ti'n bod, sa'n credu ddim moyn paso fe i Sam Hughes, falle ddim meddwl bod e bach yn lot fwy gyflym nag e, ond unwaith eto, just oddi wrth y cymal cyntaf yn fel y first phase, maen nhw'n dweud, mae RGC mor effeithiol yn neud hynny. Maen nhw'n hela'r ffug credwyr, pas ddim yn ddelfrydol yn addo wrth y tro, nhw'n tu ôl, felly ddim berffaith. A eto, Rhys Davies, mae fe'n dangos yr yslys iddo fe, ond os mae fe'n dangos yr yslys, mae'n rhaid i fe wneud y dacl na, a mae'n lot gormod y camgymeriadau fyna gan Llanelli'n amddiffynol. Billy, ambell waith mae'r bel na sy'n bownso yn gallu tynnu amddiffynwyr mewn o diwedd. Mae'r yna beth y gwyddoedd mae yna. Nath i bant o'r drod, dim problem gyda hwnna, ond mae jyst yn denu pobl mewn yn meddwl, fi lli cael yn ddwylo ar y bel. Mae yna dywediad yn rygbi, a bouncing ball is undefendable, fel maen nhw'n gweud. Dylen ni wedi bod yn world class, de. Ac ni wastad yn twlu nhw. Ond na, oedd yn just braf gweld RGC yn edrych i chwarae off y linell, a ddim edrych i setio fyny ysgarmes symudol yna, a mae jyst yn profi beth maen nhw'n gallu wneud fel olwyr. Mae gen nhw bygythiad ar draws y cae i gyd, a mae gen nhw cryfder yn dyfnder, fel maen nhw'n gweud yn y
yn yr olwyr. A un peth sy'n amlwg iawn gyda RGC fyd ar y foment yw pob tro maen nhw'n ymosod a maen nhw'n curo'r dyn cynta, maen nhw wastod rhywun ar naill ysgwydd i'r llall, ar y tu fas, ar y tu mewn. Un o'r fyna, welswn ni o leia 2-3 chwaraewr arall o gwmpas saclo. A dyna'r gwahaniaeth mowr hyn yma yw just pa mor athletau iddyn nhw, pa mor ffit iddyn nhw fel tîm fyd. Maen nhw wedi goresgyn pob sialens gan Lanelli yn yma. Ie, trosiad llwyddiannus arall hefyd gan Dion Jones. A fi'n meddwl bod Dion wedi gadael hefyd 7 mas o 7 fi'n credu os yw'n mathemateg un iawn o'r tŷ. 41 o bwyntiau yn erbyn 8 yw i. A mae rygbi Gogledd Cymru y moyn fwy o. Ond y bas wedi mynd ymlaen. Fi'n meddwl ta Neil Jones, y dyfarnwr cynorthwyol. Danny Evans bydd e'n siomedig. Mae wedi carlamu 50 metr. Dyma'r bas. Let's go, let's go. Oedd ei bas hyfryd, ond fi'n credu oedd hi mlaen. Oedd a, ti'n ma, mae'n rhoi clod i RGC fan hyn. Dyn nhw ddim wedi just setlo am y sgôr. Maen nhw'n dal yn edrych i chwarae o fewn 2-20 un nhw. Creu pwynt wedodd Ceri, dy fe? Oedd ni'n gallu dod i stamp ni ar y gêm yma a wneud pwynt yn y gyngrair, yn yr Indigo Prem. Ni'n mynd i fod yn gystadleuol. Ie, yn union. Mae hwnna'n creu hyder o fewn y garfan hefyd yw'r ffaith bod nhw ddim moyn chwarae negatif a dechrau cicio, bod nhw am trial chwarae. A hefyd, fel ni'n gweud, mae hwnna'n adeiladu hyder o fewn i'r gêm nesaf. Mae jyst yn profi beth nhw'n gallu neud pryd nhw'n cadw mlaen i'r bêl. O'n i'n siarad yn erbyn Llanelli faint o amddiffyn oedd rhaid iddyn nhw'n neud. A ti'n methu amddiffyn am canran mwy o'r gêm a disgwyl ennill, felly mae'n braf gweld nhw yn cadw mlaen i'r bêl. A gyda sgôr fy mafer y foment, maen nhw wedi heiddi, maen nhw wedi ennill yr hawl i'w hare fyd RGC, a gallw dim ond cymryd ffydd o'r gêm yma. Hefyd wrth ystyried, maen nhw wedi colli 9-1. Felly mae hwn yn gêm ardderchog iddyn nhw fyd i ddatblygu partneriaethau a unigolion. Mae'n siarad bod ambell i ddrws yn cau, ambell i un yn agor. Mae Benlwng ar y cau. Mae fe ar fenthyg o'r Quins yng Nghyfyrddin i Lanelli. Pwy arall sy ar y cae hefyd yn credu bod rhif 19 Jack Solomon arno. Rhif 11 Griffith Williams arno hefyd i Lanelli. A 23 Harrison Button. Ond Dan Owen yw hwnna'n gwisgo 8. A fe wedi bod yn amlwg hefyd i'r ymwelwyr. 21 ar y cae. Tom Ellis hefyd. Yn eilydd o fewnwr. Mae'n meddwl bod Evan Jones wedi gadael i rygbi Gogledd Cymru. A mae Samuel Jones ar y cae hefyd. Gwr arall sydd wedi dod trwy system rygbi Gogledd Cymru a Coleg Llandrillo. A ffletwr o fri hefyd. Ond ei dad yn chwaraewr proffesiynol. Mark Earl. Lanelli, mantes iddyn nhw. O bel wedi mynd mlaen o'r dwylo. Cyfle nhw drial neu rhywbeth. Ryan Jenkins torri nôl tu fewn. Cwarter awr o'r gêm yma ar ôl. Lanelli dal i edrych am bwyntiau. Nid cael y bel yn yr ail hanner. Johnny Lewis o dan bwysau. Ysbytbas o hwnna, mae rhaid i fi fod yn onest. Lly gweld Sioned yn chwarae Lanelli. Maen nhw wedi ymarfer unwaith mewn bythefnos. Mae lot o wynebau newydd yn y tîm heno. Dyn nhw ddim yn edrych fel uned, ond dyn nhw. Na, dyn nhw ddim. Maen nhw jyst yn ail i bopeth ar y foment yn un nhw. Maen nhw'n... Ti'n gweld, does na ddim siap oddi wrth y mewnwr. Mae'r maswr yn edrych am opsiyned dim un yn cael ei roi diga. Unwaith eto, maen nhw'n colli meddiant a maen nhw'n ildio tiriogaeth unwaith yn fwy. Ond un beth sydd wedi syni fi'n mwyn i unrhyw beth â nhw, pa mor araf fi'n nhw nôl ar eu traed ar ôl taclo. A hefyd, fi sylweddoli cwpl o weithiau, maen nhw ddim yn rolio'n gyflym. Mae fel bod nhw, does dim o chwant nhw i codi nôl ar eu dran am ddiffyn. A mae RGC yn mynd i gosbi nhw mewn i, a maen nhw wedi. Ie, maen nhw wedi, yn sicr wedi. Mae'r gŵr yma'n edrych yn beryglus bob tro. Zach Lowe, trad cyflym, bagsio nawr fel mewnwr. Yn cael ei hyrddio nôl. Ddim cael ei ddal, ddim rhaid i fe ryddhau y bel felly. Mae yno i'r eilydd Tom Ellis, yr eilydd o fewnwr. Tempo wedi bod i'r ail hanner yma gyda y rygbi Gogledd Cymru. Mae wedi bod yn ddi-stop wrth i Danny Cross gario. Dwylo ar y bel yna nawr. Mae nhw dal yn gael gafel ar y bel yma. Andrew Williams yn cario. Peth i'n sylwi hefyd, Billy, mae cymorth wastod na, os e. Rhywun wastod ar yr ysgwdd.
Dyma Owen, fe'n dadlwytho i'r cymorth yna, Jesse Williams. Trosedd, opsiynau, ond mae'r cymorth yn bob man. Fel ti'n gweud, mae ymosod RGC wedi bod yn arbennig o dda. Mae wosod cymorth, mae wosod opsiynau. A fel o Sion yn sôn fyna, y braidd gyda Llanelli, maen nhw jyst yn danfon un chwaraewr neu un blaenwr mewn i'r ardal arbennig hun. A hwnna beth sy'n siomedig yw, fel ni'n gweud, angen rhyw fath o gymorth rownd i'r pel. Y pel yw ble mae pawb yn ymosod. Fel ni'n gweud fan hyn, Zach Lowe yn ei gwaith arbennig. Mae'r ddau asgellwr i RGC wedi bod yn arbennig iawn, mae rhaid i fi weid. Dan Owen wedi cael gêm hanner yn ysgoi, 2 tackle. A fel ni'n gweud, prop tu fewn, bagshot tu fewn, a mewnwr ar yr ysgwydd arall. Hwna beth yw'r gwaniaeth rhwng y ddau dîm. A ni'n sôn am tempo'r ail hanner, unwaith ath y chwiba na, oedd e werth i weld jyst iaith corff y ddoi dîm. Cwpl o unigolion ar eu pengliniau nhw, dwylo ar y pen. Mae'r ddoi dîm wedi rhoi shift mewn hyn o ma, ond parch hefyd i Llanelli na fe, maen nhw wedi bod yn amddiffyn, a mae amddiffyn am nifer amser yn anodd iawn. Ailyddion digwydd i Lanelli. Tom Zuga yn gwisgo 17 ar y car, Kane Rhys-Jones gynt o ysgol Ystrade, coleg Sir Gar yn gwisgo 20 blaen asgellwr agored yw ar y car i Lanelli hefyd. Ailyddion diri yn aros i ddod ar y cae i rygbi Gogledd Cymru. Mae Kai Herdman o'r Drenewydd yn ddangosiad cyntaf yn lliwiau rygbi Gogledd Cymru. Fe'n gwisgo 20. Ond mae'r fainc yn mynd i gael ei wagau. Dyma nhw'n dod. 17, Rhys Roberts, Rodri Evans, ymddangosiad cyntaf arall iddo fe. Y gŵr, pa glwb yw Rodri Evans? O Gaernarfon, un arall o'r cofis arno i rygbi Gogledd Cymru. A mae rhif 2 ar egen Sam Stoddard hefyd ar y car. Neb ar ôl ar y fainc i rygbi Gogledd Cymru. A mae rai gweud Jesse Williams yn gadael. Mae fe'n heiddi eistedd lawr ar ôl 68 munud. Mae fe wedi'n rhoi effaith. Mae fe wedi creu effaith mowr ar y gêm yn Ywen yn y sgrym a'n chwarae'r agored. I bod yn deg, mae'r rheng mlaen i gyd gan rygbi Gogledd Cymru wedi gwneud hynny. Mae Pedr Jones wedi bod yn effro iawn o gwmpas adael dacl. Mae dydy Rodri King sydd wedi bod yn hynod o effeithiol yn Llanelli, yn daflu mewn ac hefyd wrth hyrddi o'r tu ôl. Felly maen nhw wedi cael 68 munud da iawn ac yn heiddiannol iawn o'i gorffwys nhw. Wel, dyna un peth fe ni'n gofyn i ti a Billy i gytuno arno yw seren y gêm ar yr Indigo Prem yma. Digon i drafod. Yn dewis i chi i wneud o fewn y munudau nesaf. Os yna gais arall yn dod. Mae yna sgwrs rhwng y tîm dyfarnu. Le mae'r bel. Mae ar lawr yn rwle. Lot o ddwylo arni. Sy'n ni dim bod y chwiban yn mynd. Time's off. Time's off. We just got TMO, boys. Wel, dyma'r tro cyntaf fi'n meddwl bod ni'n mynd i'r dyfarnwr teledu. Beth mae John Mason wedi gweld os rhywbeth? Okay, time off. Yeah, TMO. On-field decision, no try, Mace. Can you just check the grounding? Chi y penderfyniad ar y cae yw dim cais. Welwch chi rhywbeth fyna, boys? It will be, probably, yeah. Roedd yn edrych i fi bod e wedi rhoi e lawr ar y cynnig cyntaf. Felly os nag yw wedi rhoi e lawr, gyda'r penderfyniad yw... Odi fe'n gyffwrdd y llawr. Ceri taw Rhys Roberts sy'n cario man hyn, yr eilydd yn gwisgo 17. Dyna'r ongl orau bydden ni'n tybio, yr ongl na o'r tu ôl y llinell gais, dyma ni. Mae rai bod e'n glir yn gyffwrdd y llinell gan fod y dyfarnwr wedi gweud nad yw e'n meddwl bod e'n gais, felly mae'n edrych i fi fel bod Jack Solomon wedi gwneud gwaith arbennig o dda fyna, so pob clod i'r eilydd. Rhywbeth yn newid meddwl y tîm dyfarnu fyna. Mae yna law, fel ti'n gweud. Jack Solomon o dan y bel. Dyma'r eiliad dyngedfennol. Ond edrych fyna, taw fraich einan sydd yn stopo fe ar y cyffwrdd y llawr. Ond wedyn, dwi ddim wedi cael ei dal lan, nhw e? Rhys, I've had a look, mate.
to me, I can't see that ball ground. I can see an arm underneath it. Yeah, I agree. So we're going goal line drop out. Yeah, that's correct. Yeah. Come on. Anita, pawb yn gytun, dim cais fyna i'r eilydd Rhys Roberts, gwaith da gan Jack Solomon a'r eilydd Kane Rhys Jones hefyd. Felly air ddechrau o'r llinell gais fini. Held up, okay? Time's on, play, behind the kicker. Problem gyda hyn, Llew Smith yn trial taro un yn hir. Ond nôl fydd rygbi Gogledd Cymru yn dod, sy'n dwywaith am hynny. Eisiau gadael o'na i fwnso, ond dyna beth nath Sam Stoddard. Un arall yn neud i ymddangosiad cyntaf yn lliwiau rygbi Gogledd Cymru. Clow unwaith eto. Oedd na dro dros yr yslis o Aaron Williams. Mae'r bel wedi mynd ymlaen felly. Scrum gewn ni i Lanelli, ond beth am y gŵr yma, Billy? Ie, ni wedi rhoi clod i'r ddau asgellwr o hyd yn edrych am waith. Mae hwnna'n braf i weld fel maswr ti moyn cael yr opsiynau yna tu fewn a tu fasti. Mae hefyd yn helpu bod y ddau ar asgellwr yn maint mawr, bod y rhedeg yn galed ddim yn rhoi lan yn y tacl. A mae hwnna'n holl bwysig yn symud ymlaen yn enwedig. Os ti'n creu cystadlu yn y garfan, Zach Clow ddim wedi bod yn dechrau lot i RGC. Felly mae'n falch gweld e'n cystadlu am y crysau yna. Mae 70 munud ar y cloc gyda ni. Felly Lanelli ymosod. Beth am mynd i drafod seren y gêm, Billy? A Sioned, pwy sy'n eich meddyliau chi ar hyn o bryd? Maen nhw'n trafod yn ddwys fan hyn. Mae Sioned moyn mynd am blaenwr a fi moyn mynd am olwr. Wel, trafodwch falle un neu ddau, 3 o'r opsiynau ni am y seren y gêm. Wel, fi wedi rhoi y ddau asgellwr mlaen. Rhys Tudor a Zach Lowe. Dwi'n meddwl bod y ddau nhw wedi edrych am waith. Mae'r ddau nhw wedi sgori cais hefyd. So felly dyna pam dwi wedi bod yn rhoi enw ymlaen. Mae mwy i gêm na sgori cais efo. Typical forwards, gwrdd yn dod. Fi wedi rhoi mlaen Sam Hughes a Rodri King. Fi'n cael nhw wedi bod yn hynod o weithgar. Rodri King yn neud y gwaith caib ar raw. Mae'n neud y gwaith yn effeithiol. Sam Hughes wedyn ni. Mae wedi cynnig un yn ymysodol. Mae wedi bod dan Cheris am ddiffynol. Mae wedi troi'r bel drosto. Os modd rwy'n ei doi neu fe? Nagos, felly byddai chi ddadlen a'i sbitio'ch mics chi bant ac ydych chi drafod. Ond bydd i'n gofyn i chi mynd rhyw 4 munud i gyhoeddi pwy yw enillydd seren y gêm. Wrth i rygbi Gogledd Cymru ymosod eto. Stoddard sy'n mas yna. Fe'n agor i gamau. Cymorth yn cyrraedd. Ond gwaith da gan Lanelli. Maen nhw wedi dwy'n y bel. Iwan Evans ti'n cael y bas nôl tu fewn i Johnny Lewis. Fe'n dadlwytho i Kane Rhys Jones. Ond yn agor reit lan nawr. Y be'r nôl yn ddwylo Sam Earl Jones. Fe'n dadlwytho o'r llawr. Y lyddion di-ri ar y cae. Tom Ellis yw hwn. Bel yn seithi mas. Clow, mae fe'n edrych am gais arall. Un ffordd mae fe moyn mynd. Nawr y blaenwyr sy'n cael cyfle i fynd. Andrew Williams oedd hwnna, le mae'r bel. Mae e'n araf, mae yna gyrff ym mhob man ar y llawr. Dadlwytho da eto. Williams nawr yr eilydd o fachwr yn cario. Kane Rhys Jones yn trial dwy'n y bel. Fe'n gofyn am gic-gosb. Mae yna chwaraewyr ym mhob man ar Barc y Scarlets yn corwedd lawr a anafiadau. A gic-gosb yn y pen draw yn dod i Lanelli. Dyn nhw ddim, mae rai talu clod yn amddiffynol i Lanelli. Dyn nhw ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to. Ie, bendant. Mae wedi bod yn gwaith anodd fel tîm y fforddi Lanelli gyda cymaint o beth maen nhw wedi gorfod mynd trwyddo yn ystod y cyfnod yma. Covid, colli chwaraewyr. Mae rhaid teimlo am rhywun fel Phil Jones sydd wedi rhoi lot o waith caled tu ôl ar y cae ymarfer. So, mae'n falch gwell Lanelli. Just gobeithio nawr allan nhw cael cais fach arall. Fydd hwnna'n neis iddyn nhw. Fel ti'n gweud, mae'n braf gweld nhw ddim rhoi ffidil yn y to. Sicr, ni gyw rygbi Gogledd Cymru wedi rhoi'r ffidil yn y to, cos maen nhw moyn cais arall, Sioned. Odyn, bydd yn yfrydol nhw cael un bach arall. Efallai maen nhw'n anelu am y hanner cant, y sgôr hanner cant yna, ond beth mae Lanelli yn brwydro am nawr yw just cymeriad. Mae lain i Lanelli fydd e.
Morgan McRae fydd ar tafliad. 6 munud a hanner ar ôl y bel yn cyrraedd benlwng yn y cefn. Dyma Llanelli yn mynd i edrych am gais arall. Jiwa Walgi yn torri nôl tu fewn. Mae tipyn i'w lorio fe. Kai Herdman yn gryf dros y bel. There wasn't a clear release for me. Okay. Ddim wedi rhai cyn mynd am y bel. Ti'n fan hyn nawr, reit, sa'n gwybod os ti'n cytuno 'da fi Billy, ond fyna nawr, mae fe'n amlwg i gweld, mae Rygbi Gogledd Cymru, maen nhw wedi blino, okay? A maen nhw newydd rhoi'r kick-offs i ffwrdd fyna, maen nhw'n mynd i fod yn araf iawn yn cerdded nôl. Stall Llanelli ddim byd lot, sa'n nhw ddim lot mwy i golli nawr, o'r safle yna, byddwn ni jyst wedi cymryd e'n gyflym. Cymryd e'n gyflym, gwrth ymosod, lledu'r bel, coesau ffres, yn ytrach na, dyw amser ddim ar ei ochr nhw. Felly ni'n gym o hwn yn neud i bwyta amser. Na, dwi'n cytuno. Ti'n modd, mae cynyddu tempo'r gêm yn bwysig iawn i Llanelli. Wrth ystyried hefyd, bod nhw ddim wedi ymarfer lot gyda'i gilydd, felly mae'r ardaloedd fel hyn yn linell. Ti'n modd, mae rhaid rhoi clod iddyn nhw, cos mae'r linell wedi gweithio yn effeithiol iawn iddyn nhw i gymharu a wrth ystyried bod nhw heb ymarfer gyda'i gilydd. Ond nawr fydden ni'n mynd am tap cyflym. Mae nhw mewn safle da nawr i fynd am tap cyflym. Ond os mae blaenwyr yn pwyntio teg at yr ochr, wedyn well i chi rando. Llanelli, o'r gic-gosb yna, yn mynd i'r cornel. 5 munud yn weddill yn yr Indigo Prem. Rown 3 ar Barc y Scarlets. Llanelli yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Llanelli 8, Rygbi Gogledd Cymru 41 ar hyn o bryd. Pwynt bonus yn y bag i'r ymwelwyr. Os yna gais cysur bydde fe i'r tîm cartref Llanelli. 9, hold. Red 9. Y tafliad. Wel, oedd ddim lot yn bod ar y tafliad, ond just y cyfuniad i gyd. Yn amlwg bod nhw ddim wedi cael amser gyda'i gilydd fel carfan. Y cyfle i Tom Ellis godi'r pwysau i'r ymwelwyr. Lan mewn i'r eisteddle, mae honna mynd. Dewch i ni gael trafod a cyhoeddi seren y gêm yr Indigo Prem. Cwestiwn cyntas da fi, Sioned a Billy, odych chi wedi cytuno ar un? Cytunodd Billy, Oce, mae hwnna'n rhoi rhyw fath o gliw i ni, a dyma fe, Billy, pwy yw seren y gêm a pam? A fi wedi rhoi e'n Rhys Tudor, gallwn ni wedi rhoi fel o Sioned, oedden ni cael dadl bach rownd fan hyn. Mae'r blaenwyr wedi rhoi yr adeiladu iddyn nhw, so mae Jesse Williams rhaid rhoi clod iddo fe, Sam Hughes, Dan Owen, mae'r ddau o nhw wedi bod yn arbennig. Ond i fi, mae cymaint o waith mae Rhys Tudor wedi edrych amdan off ei asgell, a wedi sgori cais. Mae wedi bod yn solid iawn off y gic, a wedi gwneud sawl line break lawr yr ochr dywyll yna. Felly dyna pam dwi wedi dewis Rhys Tudor fel seren y gêm. Clywes ti wedodd fi wedi dewis yma, fi yn y gêm ni, di byd yn ni. Offside, 21. Olwyr yn edrych ar ôl Olwyr. Beth yw, mae blaenwyr yn gweithio digon galed, gewn nhw digon o cyfle i ennill seren y gêm rhywbryd to. Ond dyma Llanelli yn edrych am gais cysur. Ddim wedi cael unrhyw hyfentum yn yr ail hanner yma. Popeth i bod o blaid Rygbi Gogledd Cymru. Mae hwnna nawr yn sgarmes. Cadw fe'n yr awyr, sy'n rhaid i neb i symud. Bydd hwn yn sgrym i Rygbi Gogledd Cymru. Yn chwyban yn mynd. Yn llaw Rhys Jones yn cadarnhau taw sgrym i'r ymwelwyr fyddi. Beth am berfformiad Rygbi Gogledd Cymru, Sioned, yn gyffredinol? Ni wedi siarad am rai o foes oedd yn cael ei ystyried am seren y gêm, ond beth am i berfformiad nhw fel tîm a fel carfan? Fi cael bod wedi bod yn arbennig o dda, wrth ystyried, yr amser ni'n byw yn nawr, o awr i awr pob dyn, nhw ddim yn gwybod os nhw'n mynd i ware, maen nhw wedi teithio'r holl ffordd, mae gyda nhw 9 dyn allan o'i garfan ddim ar gael i ware iddyn nhw, a fi'n cael maen nhw jyst wedi dod at ei gilydd fel tîm yn arbennig o'r dda, maen nhw wedi dangos cymeriad nhw, ei angerdd nhw, ei balchder nhw hefyd dros y crys, fyna nawr. Mae 41 pwynt gyda nhw i 8 Llanelli, a hyd yn oed fyna, reit y diwedd y gêm, 2 funud i fynd, maen nhw'n rhoi popeth mewn i fe, felly maen nhw wedi rhoi perfformiad arwrol mewn hyn o'ma. 9 hold. Billy, fi'n siŵr, nid i atgyfnerthu geiriau Sioned myna.
Ie, yn bendant. Mae rhaid ystyried Llanelli hefyd. Dwi'n nhw ddim wedi rhoi y ffidl yn y to, ond mae'r sgorfwrdd yn edrych yn gryf iawn ar ochr RGC. Rhaid rhoi clwm, maen nhw wedi bod yn effeithiol iawn, maen nhw wedi bod yn glinigol iawn. A mae'n drist weld Llanelli mewn safle fel hyn. Llanelli blynydde nôl, un o'r tîmau gorau yn y gyngrair. Mae lot o pethau'n effeithio, mae lot o pethau tu ôl i'r RYGBI sy'n mynd ymlaen, ond just hoffwn i weld nhw bod bach mwy gystadleuol yn bob elfen o chwarae nhw. A fel ni'n gweld, just gobeithio allan nhw gorffen ar nodyn uchel nawr gan sgori cais fach. Ie, o bosib y cyfle ola i Lanelli fydd hwn. Sgrym gyda muned yn weddill. Fine. Hwn yn fuddugoliaeth gyntaf yn yr Indigo Prem i rygbi Gogledd Cymru. Ond Llanelli, byd nhw'n edrych, dal i edrych am i fuddugoliaeth gyntaf o'r tymor yn y cwpan a'r Indigo Prem hefyd. Crouch. Fine. Set. Ailosod y sgrym byd ni unwaith yn ragor. Right, I'm sensing a bit of inexperienced props here, yeah? Let's go again, please. Let's get it right. Bydd y cloc yn troi'n goch eiliadau sydd ar ôl i Lanelli i ddioddau. Stay straight, boys, yeah? Bydd y bus. Bydd y siwrne nôl i'r gogledd heno yn un bleserus iawn. Be mae'r siwrne fel na believe yn ôl ar ôl cael buddigoliaeth swmpus lawr yn y de? Sa'n meddwl bod fi'n cael gweud lot o straeon sy'n mynd ymlaen ar y bus na. Os na gwrw? Ie, weithiau. Mae siŵr, sa'n quite yn siŵr os byddwn nhw'n cael achos yr achosion Covid yma, ond mae siŵr fydd yna cwpl o crets ar y bus ar y ffordd adre. Stopo yn Newtown fel arfer, stoco lan a joio. Wel, bydd nhw sicr yn joio, Sioner a Billy. Diolch am eich cwmni chi yn y pwynt sylwebu. Buddigoliaeth gyda pwynt bonus i'r Gogleddwyr a'r Barc y Scarlets. Yn yr Indigo Prem na ddiorffen Llanelli 8, Rygbi Gogledd Cymru 41. Y drydydd buddigoliaeth o'r bron i Rygbi Gogledd Cymru dros Llanelli. A nhw'n hollol heiddiannol ohono heno. Cymeriad, cywirdeb a chwarae, digon clinigol. Mi fydd y daith hir yn ôl i'r gogledd yn un llawer mwy pleserus. Mi fyddwn ni'n ôl wedi'r egwyl i ddadansoddi'r cyfan.
Rygbi Gogledd Cymru felly yn fuddigol o 41 pwynt i 8. Y cipion o'r pwynt bonus o fewn 50 munud, ond dyma'r 5 cais. Y ffug bas yr ochr gamu a Zac Lowe yn croesi i goroni, wel tipyn o berfformiad pnawn yma yn Llanelli. Ac yn barod, mae'r hyfforddwr fuddigol Ceri Jones yn ymuno a Sioned, Billy a fi. A Ceri, firstly, like, how pleased are you with such a comfortable win and such a dominant display? I thought it was fantastic in the end. I think the challenge was to the boys to be ruthless, and I thought they were in the second half. I thought they really turned the screw, and yeah, it was a good performance overall. And I thought a Sioned mewn. You know, obviously we were speaking there now, Rhys Tudor was our man of the match, but, you know, for you, who stood out for you there? We know you've got a few youngsters in the squad. Is there anyone that's really put their hand up? Yeah, I just thought we set the platform in the first half really well. I think, you know, look at Pedder, you know, he's doing really well for us. He's a big man. I think there's a lot to come from him in the future. So I thought he was excellent, but I'm really pleased for Rhys. He's been outstanding all year, and I thought he gave a fantastic performance tonight. Yeah, how pleased you as well, especially with the amount of, you know, players out with COVID. You're building some strength and depth there. Yeah, very much so. You know, there's 9 boys missing today, and 9 boys who've played a lot of rugby this year. So for the guys to come in, especially the bench, I thought they did really well when they came out at the end as well. You know, some really solid scrums from boys who've you know, only come to us in the last sort of 2 weeks from North Wales. So it's massive. You know, that's what we're all about. We're about building, you know, the region up north and trying to create that strength and depth and showcasing all the players up there who are such fantastic players, and we want to give them a platform to play on. You mentioned the bench, Ceri. With that in mind, was that second half almost more pleasing? It's one thing to come out of the box firing, but to score 21 unanswered points in the second half and really back it up with, you know, some boys that perhaps weren't expecting to be playing a week ago. Yeah, very much so. I think because the boys have done so well early on, it gave us the opportunity to roll the subs on. You know, we've got another game on Saturday against Pontypridd, which is a rearranged cup game from earlier in the year. So it's important that we gave everyone a chance to play, to put their hand up for selection, and at the same time rest some of those boys who've got to go again now on Saturday. So yeah, we're just looking forward to, you know, the next game now. It's always the curse of the coach, isn't it? You're always looking forward on to the next game, and you know, we'll go and celebrate this evening because the boys have done really well. Safe trip back, enjoy it. Thanks for your time. Much. Cheers, guys. A Billy, nath Ceri sôn amdano fe fyna, mae Pedr, chymor ifanc yn dod trwyddo yn y pac, wedyn ni'n gweld afon bagsio chwarae fwy profiadol fel cefnwr. Be nath y blesu di fwy am yr uned, y tîm chwaraeodd gyda'i gilydd, chwaraewyr sydd falle ddim yn gyfarwydd â chwarae gyda'i gilydd yn wythnosol? Ie, mae'n amlwg fel oedd pob chwaraewr ar yr un tydalen, really. Pob un yn nhw yn triol cynorthwyo chwarae. Yn rhedeg leiniau, ti'n bod, cynorth, ti'n bod, y linell cymorth yna. A ti'n bod, oedd safon y chwarae nhw'n adeiladu'n dda iawn, oedd y sgrym wedi adeiladu'n dda, oedd y linell yn dda. A felly o drwy gydol y gêm oedd nhw wedi reoli'r tempo y chwarae'n dda iawn. A na i ddod â hyffordd o blaenwyr Llanelli, Phil John mewn. Phil, o'n i'n ymwybodol o'r sialensiau o'ch chi'n gwynebu mewn i'r gêm yma. Sut ti'n adlewyrchu ar y perfformiad? Mi'n credu yn y hanner cynta o'n i'n ildio'r bêl gormod yn rhy-rwydd. Yn credu os o'n i'n gallu cadw'r bêl yn fwy mynd trwy'r cadw mwy o meddiant, bydde mwy o chance yn y gêm dyn ni, ond ildio'r bêl gormod yn y hanner cynta. Ie, ni siarad fyna i Ceri amdan y cryfder yn dyfnder. Faint mor bwysig yw yn enwedig gyda Llanelli i cael y chwaraewyr ifanc na ar y ca? Ie, mae rhaid rhoi amser chwaraewyr ifanc, a hefyd rhoi cyfle i nhw ware gyda chwaraewyr sydd wedi ware mwy o tymorau yn y gyngrair ein. So mae eisiau cymysgwch yn y sgwad hefyd. Siŵr bod ti'n rwystredig iawn gyda'r perfformiad y canlyniad. Llanelli fel tref, rygbi yw hunaniaeth nhw. Fel eich chi'n symud mlaen o'r fel tîm a creu fel Barc y Scarlets fel eich ffortres chi a cael fuddigoliaeth? Mi'n credu mae eisiau gael pawb nôl y ffit yw'r peth mwyaf. Dim ond ymarfer unwaith mewn dros 20 o diwrnodau a chwarae un gêm, dyw hwnna ddim yn help hefyd. Felly just trial gael pawb nôl y ffit yn credu. Diolch yn fawr, ni'n gwerthfawrogi y damser. Diolch, Phil. A Sion, pa mor galed oedd y dewis sera yn y gêm yna? Oedd bach o gweryla mynd mlaen lan yr eisteddle?
Wel, fi'n cael mae fe'n arwydd dda nhw y ffaith o'n i ffili cytuno dim ond un unigolyn, oedd y nifer o pobl fyna clyn rhoi deiddo, oedd y blaenwyr, RYGBI Gogledd Cymru wedi rhoi shift mewn fel wnaethon ni sôn am y llinell cymorth na naill ysgwydd y llall. Oedd yr asgellwyr yn dod i ar ei asgell edrych yn gwaith, oedd jyst y tîm i gyd jyst wedi cyfuno a dangos cymeriad nhw am yr 80 munud gyfan. A un dyn oedd yn rhan o'r sgwrs yna, gath gêm gwych, Dion Jones, di sgorio'r pedwerydd cais. Dion, pa mor bodlon i ti gyda'r perfformiad? Ie, oedd o'n neis i cael allan o chwarae, oedd o lot o gwaith galed i mi mewn i'r gêm heddiw, oedd o dangos ar y cae, dwi'n meddwl. So. A beth am dy gais ti? Gewn ni golwg cyflym o'n o fe nawr. Neu sgorio fel yn y camerau? Ie, wel, pas neis gyn Dani gyntaf wedyn. Ie, na i ddod â Billy mewn. Sut ni'n teimlo, ti'n wario ar yr asgell fel maswr, sut ni'n teimlo yn wario yn y Cris Rhif 13? Ie, wel, mae'n rhywbeth gwahanol ni, ac ie, wel, mae'n dim yn bad, ond mae Tom Hughes yn gwneud ar edrych yn hawdd, dwi'n meddwl. Ddim yn bad yn un ffordd o ddisgrifio fe. A y cicio'n hollol gywir hyn, o yn 21 pwynt y cyfanswm yn rhan enfawr o'r gêm. O, wel, o'n i'n gwybod hynny, ond neis i cael allan a just chwarae eto. So, of course, cicio, dwi'n cicio fel arfer, ond mae'n neis i wneud a, wel, 100%, can't complain. Fi am hongar iawn yn dyw e Billy. A be am y siwrne nôl, dyw Billy ddim di datgelu gormod o sut siwrne yw ar ôl buddigoliaeth fel yna? I can't say much. Secrets must be kept. But yeah, we'll enjoy the trip home, I think. Diolch yn fawr, diolch am dy gwmni di. Diolch yn fawr iawn. A Billy, oedd e'n dasganodd i ddewis yn y gêm? Oedd e di roi llaw i lan yn dod? Ie, mae'n siŵr os oedd e di aros ar y ca am y gêm cyfan, bydde fe wedi bod lan a fel oedd e'n sôn, cant y cant o'r tŷ, sgori cais yn fygythiol iawn gyda'r pel yn dwylo. Gallai nifer o chwaraewyr wedi ennill ar ochr RGC. Pob un nhw wedi cyfrannu, a hwnna sy'n bwysig, a mae'n rhoi pen tost i Ceri Jones gorau pigo tîm am wythnos nesaf. Diolch yn fawr iawn, mae digon o rygbi i ddod dros y penwythnos. Mae 2 gêm o'r bencampwriaeth rygbi unedig dydd Sadwrn wrth i'r gweilch deithio i Glasgow a chyfle i weld ail ddarllediad y gêm sy'n cael ei chwarae fan hyn yn Llanelli rhwng y Scarlets a'r RYGBI. Ac os taw y bêl gron yn hytrach na'r bêl hirgron sy'n eich plesio chi, mae bach o bêl drod ar ôl cinio dydd Sul Caerdydd yn erbyn Preston North End ar yr awyr am 2:00. Mi fyddwn ni'n ôl gyda gêm fyw yn ein slot arferol nos Iau y 3 ar 10 o Ionawr wrth i Bont y Prif deithio i Ben y Bont. Y gêm honno ar gael ar S4C, Facebook a YouTube. A Sioned, lle mae Lanelli'n mynd o fan hyn? Dyfnder yn broblem o bosib i'r garfan yn gyflym? Ie, dyfnder a fel wedodd e fforddwr nhw, mae'n rhaid nhw'n gwneud siŵr bod pob un yn ffit, felly fi'n cael mae'n rhaid nhw'n just dod at gilydd fel garfan nawr a adeiladu o ni. Diolch i Sioned, diolch i Billy. Wel, roedd hi'n daith hir, ond mae RYGBI Gogledd Cymru yn dychwelyd wedi dechrau 2022 ar y droed flaen. Tan tro nesa, nos da.